אונז האבן היינט געלערנט בבא בתרא דף כ"ו, איך וועל רעדן פון צוויי נקודות, ס'איז דא אסאך וואס צו רעדן אבער איך וועל רעדן פון צוויי נקודות, איין חלק וועל איך רעדן וועגן די סוגיא פון רקתא, וואס דאס איז די נקודה פון, מען קען עס געבן א קעפל, תורת הפעולה פון חזל ווען זיי ווילן מסמך זיין און מגדיר זיין פעולות, ווען הייסט די פעולה פון די מענטש, און וואס האט מען פריער געזאגט קאוז און קאוז און עפעקט, די קאנעקשאן פון קאוז און עפעקט, ווען ס'הייסט די פעולה פון די מענטש, און ווען הייסט עס נישט די פעולה, ווען הייסט עס א אומדירעקטע פעולה, דאס וועל מען רעדן אפאר מינוט וועגן די נושא, און אויך וועט מען רעדן מער באריכות אביסל און זען וויפיל מ'וועט אנקומען מיט די נושא פון בל תשחית. אקעי, סאו בנוגע די ערשטע חלק, האט מען געזען אין די גמרא אז דבי בר מריון בריה דרבין כי הוה נפצי כיתנא הוה אזלי רקתא ומסקי אינשי, און אויף דעם דעם זאגט די גמרא אז כ'פארליין די לשון הגמרא, דעם זאגט די גמרא ס'הייבט זיך אן דף כ"ה עמוד ב', ניין אנטשולדיגט דף כ"ו עמוד א', און די צווייטע מעשה זאגט די גמרא ווי דאס. דבי בר מריון דרבין כי הוה נפצי כיתנא הוה אזלי רקתא ומסקי אינשי, אתו לקמיה דרבינא, אמר להם האט רבינא געזאגט אז כי אמרינן מודה ביוסי בגירא דיליה היינו מילי דקא אזלי מכוחו, הכא זיקא דקא ממטי ליה, דא איז דא דער שיטה אויף די ווינט, מתקיף לה מר בר רב אשי מאי שנא מזורה רוח מסייעתו פון הלכות שבת. אמרוה קמיה דמרימר אמר ליה, גערעכט, אין הכי נמי היינו זורה רוח מסייעתו, און רבינא וואס האלט נישט אזוי, מאי שנא מגץ היוצא מתחת הפטיש והזיק הוא חייב בשוממים, גמרא התם ניחא ליה דליזיל הכא לא ניחא ליה דליזיל, עד כאן מ'גייט די גמרא אביסל צולייגן די גמרא. יעצט איז בעצם דא זעט מען די גמרא א מחלוקת צו ס'הייסט גירא דיליה צו נישט, רבינא האלט אז ס'הייסט נישט גירא דיליה, פארוואס ווייל זיקא דממטי ליה, ממילא אויב אזוי איז עס לאו כוחו, מה שאין כן מר בר רב אשי האלט אז ניין, אז אפילו זיקא דממטי ליה אפילו אויב בעצם איז דא א שיטה אויף די ווינט, נאך אלץ הייסט עס גירא דיליה, פארוואס? ווייל ער טענה'ט מאי שנא מזורה רוח מסייעתו. וואס איז א חילוק פון די פון די מלאכה פון מלאכה פון פון מלאכת זורה, וואס דארט אפילו די אפילו די ווינט איז א שותף, איז נאך אלץ נישט כח, זאגט מען נאך אלץ אז וואס אז ס'הייסט זיין פעולה. די שאלה איז וואס די מחלוקת דא, יא? וואס די מחלוקת, וואס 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 דינגט זיך, וואס וואס די מחלוקת דא פון רבינא מיט מר בר רב אשי און מרימר וואס דינגען זיך, יא? מר בר רב אשי, אונז האבן דאך געהאט אז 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 מר בר רב אשי פרעגט די קשיא און מרימר איז מסכים צו, יא? סאו וואס דינגט זיך מרימר מיט מר בר רב אשי מיט די שיטה פון רבינא, וואס די מחלוקת? איז אין רשי און תוס' אין דער מתחיל מאי שנא איז רשי מסביר אז רבינא האלט אז וואס אז מ'קען נישט אפלערנען ממון ווען די נידון זענען נידון פון ממון פון די איסור פון שבת, אזוי ווי די גמרא זאגט בבא קמא דף ס' עמוד א' לגבי די דין פון ליבה וליבתה הרוח אז אויב ס'אין בליבויו לבד כדי ללבותה, שטייט אין די משנה איז מען פטור, פרעגט די גמרא וואס איז א חילוק פון זורה רוח מסייעתו ביי שבת איז מען יא חייב, אויף דעם האט רב אשי געענטפערט, און טראכט ס'איז אביסל אינטערעסאנט, דא האט מען מר בר רב אשי און מרימר, יא, און די גמרא און רשי וויל יעצט מסביר זיין רבינא, זאגט רשי אז האט רב אשי, ס'הייסט די טאטע פון מר, די טאטע, מר איז מר בר רב אשי, א זון פון רב אשי, איז רב אשי האט געענטפערט, כי אמרינן זורה רוח מסייעתו, הני מילי לענין שבת, דמלאכת מחשבת אסרה תורה, אבער הכא דא ביי אונז גרמא בעלמא, יא, און גרמא בנזיקין פטור, אזוי מפורש אין די גמרא, אז וואס, אז די גמרא זאגט אין מסכת בבא קמא, על כל פנים, על כל פנים, זייטס נאך, על כל פנים, רב אשי אין מסכת בבא קמא זאגט אז וואס, אז מען קען נישט צושטעלן נזקין צו שבת, שבת איז אנדערש, שבת איז ווערט עס פאררעכנט מלאכת מחשבת, אבער לגבי נזיקין בלייבט עס גרמא, און גרמא בנזיקין איז פטור, ממילא איז אפילו, ממילא הוא הדין לגבי די שאלה צו ס'הייסט גירא דיליה צו נישט, הייסט עס אויך נישט גירא דיליה. עד כאן וואס וואס רשי און תוס' זענען מסביר פשט אין די שיטה פון פשט אין די שיטה פון רבינא איז פשט אין שיטה פון רבינא און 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 מ'וועט שוין מ'וועט שוין מער מרחיב זיין כאילו אין די מחלוקת אבער קודם אוועקשטעלן אביסל מער די יסודות יא פון די שאלה דא. בעצם לאמיר רעדן פון די גמרא בבא קמא, לאמיר רעדן פון נזקין, ביי נזיקין איז דא א פטור פון גרמא, דא א פטור פון גרמא, שוין גערעדט דערפון אסאך מאל, אז ווען מ'רעדט פון די פטור פון גרמא, איז בעצם דא דא א נידון וואס ווערט אנגערופן תורת הפעולה, תורת הפעולה, דהיינו אז די פשט איז אז דארטן ווען מ'וויל מנתח זיין, וויל אנאליזירן וועגן עפעקט און קאוז, יא, עס ווערט אנגערופן די קשר הסיבתי פון א זאך, יא, די עפעקט און די קאוז פון א זאך, איז דארטן וואו ס'איז נישט קיין דירעקטע דירעקטע נזק, ס'הייסט נאר א נזק וואס איז אומדירעקט, אדער ווערט אנגערופן ס'איז נישט נזק ישיר ס'איז נזק עקיף, יא, איז דא דא א בעצם די שאלה פון חזל האבן געשמועסט איז בעצם א שאלה אזא פילאזאפישע שאלה, די שאלה פון חזל איז א פילאזאפישע שאלה צו מ'קען עס אנקוקען צו. אלעס וואס קומט ארויס פון דעם, צו קענסט אנקוקן צו ס'הייסט דיין פעולה צו נישט. דאס איז בעצם די שאלה, און דעם האבן אונז גערעדט אפילו, אונז האבן גערעדט די גאנצע שמועס אז ס'איז דא די געוויסע אי נוחות וואס איז דא פאר א מענטש, ווען ס'קומט למעשה א שאלה פון א שאלה פון פון נזיקין ביסט יענעם מזיק, איז דא א מורא'דיגע שאלה פון ווי די ווי די צדק, יא ביסט גערעכט אין לומדות אין תורת הפעולה הייסט נישט יא יא א פעולה נישט א פעולה, ס'איז אלעס שיינע לומדות אבער פאקט איז, בפרט האט מען געשמועסט היינטיגע צייטן איז כמעט יעדע היזק. היינט איז ווען ס'איז אזוי אלס עלעקט אלס דורך עלעקטעראניקס איז כמעט יעדע היזק איז שייך צו זאגן הייסט א גרמא אין דעם און א מענטש וועט קענען יענעם מזיק זיין איז טאקע אויב וואס די גאנצע זאך וואס ליגט דיך אין קאפ איז די איידיע די איידיע די פילאזאפיע דערפון ביסטו גערעכט קענסטו מגדיר זיין אזעלכע מין הגדרות אבער אויב וואס ס'אינטערעסירט דיך איז די דזשאסטיס ס'אינטערעסירט דיך אויך די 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 אוטקאם פון די זאך יא וויאזוי מענטשן די אוטקאם די אוטקאם פון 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 די מרקם החיים פון מענטשן צווישן זיי ביידע וואס די מענטשן לעבן איז עס שווער צו דערהערן אזא זאך און דעם האט טאקע געשמועסט פון ר' מאיר ליכטענשטיין און אנדערע וואס האבן געטענה'ט אז היינט מוז זיין האב געשמועסט רבי אשר ווייס למשל פסק'נט אז ס'קומט צו גרמא מנזיקין זאגט ער איז ער מתיר צו גיין אין קאורט יא ס'איז א גרויסע חידוש אבער יעצט האבן מיר גערעדט פון די נקודה אז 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 און ס'האבן גערעדט די נקודה פון רמב"ם און הרמב"ם אז ס'דא א חילוק פון זיין פארמעל אוו די אוו די לאו צו זיין פארמעל אוו די דזשאדזשינג די לאו אוו די אוו די למעשה למעשה דזשאדזשינג די לאו. על כל פנים איך וויל נישט יעצט אריינגיין נאכאמאל די שמועס אבער איך דערמאן נאר די שמועס בעיקר ארויסצוברענגען די נקודה אז ווען חזל זענען דן אז גרמא מנזיקין פטור איז בעצם א שאלה דא אין די תורת הפעולה ס'איז א שאלה דא אין א פילאזאפישע שאלה א ריין פילאזאפישע שאלה וואס למשל היינטיגע היינטיגע פילאזאפן און אמאליגע פילאזאפן ס'איז דא א תחום ממש א תחום מיוחד ס'ווערט אנגערופן תורת הפעולה די לאוס די לאוס אוו עקשאן. און ס'איז א תחום פאר זיך וואס אסאך מאל איז ממש נישט רעלעווענט, די חידוש איז אריינצוברענגען אין לאו וואס איז אזא מין טיפע דקות'דיגע נואנסדיגע שאלה וואס איז מער נוגע צו תחום פון פילאסאפי ווי די תחום פון לאו, די תחום פון למעשה פון שיפוט, פון גיין פון גיין דזשאדזשן למעשה, ווייל אפילו עס קענען טרעפן עפעס א עפעס א דקות'דיגע חילוק אבער צו גיין זאגן און בעצם די אלע מיני דקות'דיגע חילוקים וואס די רמב"ם ברענגט אין קונטרס דינא דגרמי, בסדר ס'איז אלץ שיינע חילוקים אבער ווי איז די דזשאסטיס ווי איז די זאך וואס איז די שאלה? ווייל דאס איז נישט די דאס איז נישט די נושא יעצט וויאזוי וויאזוי מען האט די תיקון פאר דעם, די תיקון פאר דעם האט מען שוין געשמועסט ווי רמב"ם זאגט אז די חילוק איז אויף די דיין יא, באט באט דאס איז די תיקון צו די זאך, אבער מצד שני דארף מען געדענקן וואס חזל, חזל זענען עוסק אין די תורת הפעולה אין די איידיע, די אידעע ווערט עס אנגערופן, די אידעע פון די זאך, אין דעם זענען זיי עוסק, און ממילא איז גרמא מנזיקין איז פטור, יעצט די פשט איז גרמא מנזיקין איז פטור, די געדאנק איז אז די פילאסעפי דערפון איז אז ס'הייסט נישט. ס'הייסט נישט דיין פעולה. אה, אנטשולדיגט, די פילאסעפי דערפון איז אז וואס? אז איך קוק עס נישט אן ווי דירעקט דיין פעולה, ס'הייסט ווי א נזק עקיף, ס'הייסט נישט קיין נזק ישיר, און ממילא איז די, איז די, כ'זע נישט, כ'זע עס נישט ווי איין גרויסע דיין פעולה, און ממילא וועגן דעם פעלט עס, פעלט עס א וואס? ס'פעלט עס אין די, אין די תורת הפעולה, אז ס'הייסט נאר דא א פעולת ההיזק, א פעולת ההיזק, א פעולת ההיזק, ממילא וועגן דעם איז גרמא מנזיקין פטור, יא? דאס איז די געדאנק פון גרמא מנזיקין פטור. און. אין אנדערע ווערטער, דא דא האט מען געשמועסט אסאך מאל די שאלה איז זייער א טיפע שאלה, אין די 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 אינדיווידואציע פון די פעולה, אין די אינדיווידזשעלייזן די פעולה און זאגן אז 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 איך זע נישט איך זע נישט די קאוז און עפעקט אלס איין גרויסע רצף איין גרויסע רצף וואס איז געשעט מחמת דיין זאך זע איך עס נישט איך סעפערעיט איך סעפערעיט איך זאג איך סינגל עס אוט איך זאג דאס האב איך געטון איך זע נאכנישט די נעקסטע זאך די נעקסטע זאך איז א נייע זאך די נעקסטע זאך איז א נייע זאך און ממילא וועגן דעם זאג איך אז עס הייסט נישט דיין פעולה און מען קען זאגן יפה איז איז זייער שיין וואס די סמ"ע די סמ"ע אין חושן משפט אין סימן שפ"ו סעיף קטן א' ער שטעלט אוועק אפילו ער איז אפילו מנסח אין א מורא'דיגע לומדישע טיפע וועג איז ער מנסח וואס וואס שטייט אין די געדאנק אז וואס מ'האט געשמועסט יעצט אז מען אינדיווידזשעלייזט די פעולה און מען זאגט עס און מען האקט אפ און מען זאגט נישט אז איך קוק אן רציפות, אייביג זאגט אייביג איז די שאלה סיי זמן סיי מקום איז אייביג די שאלה וויפיל קוק וויפיל וואס מאכט די אזוי האב איך געשמועסט ביי א מענטש וואס מאכט א מענטש וואס האט געטון נעכטן א שייכות מיט היינט יא די זעלבע זאך איז דא א יעדע נושא די שאלה די שאלה פון המשכיות יא וויפיל קוק איך עס אן ווי איין גרויסע יחידה, ווי איין גרויסע זאך, ווי קוק איך עס אן ווי עקסטערע זאכן, איך אינדיווידזשעלייז די זאכן, דאס איז בעצם דער געדאנק פון גרמא מנזיקין פטור, און די סמ"ע איז זייער שיין מגדיר, די לשון הסמ"ע, חושן משפט סימן שפ"ו סעיף קטן א', איז, לעניות דעתי, היה נראה לומר, דבהני גרמות דפטרי ביה רבנן, ביי די גרמות וואס די חכמים האבן געפטר'ט, איז פטרי ביה רבנן מלשלם, קרי גרמא מנזיקין, און כאילו אמרו, זאגט ער, וואס הייסט כאילו אמרו, וואס האבן זיי געזאגט מיט די ווערטער גרמא? הגרמות באו מכח הנזיקין, כאילו באו מעצמו, ולא מכח אדם המזיק, יא, דאס איז גרמא מנזיקין, כאילו זאגן אז ס'איז געשען, ס'איז געשען פון די היזק אליין, ס'איז נישט געשען דורך דיך, יא. ובהני דמחייבי רבנן, און מה שאין כן אין די וואס חכמים האבן יא מחייב געווען, ער זאגט דאס ווערט אנגערופן דינא דגרמי, מלשלם קראוהו דינא דגרמי, רוצה לומר, הגרמות לא באו מעצמם, אלא מאדם מזיק שגרם להו. ער זאגט אז אז דאס איז פשט אז דינא דגרמי זאגט מען אז וויל מען ארויסברענגען א עשה אז איך זאג אז איך זע עס יא שייכות צו דיך, מה שאין כן גרמא בנזיקין קוק איך עס אן ווי די פעולה בין איך נישט מייחס עס דיך. מען דארף נישט גיין אזוי שארף און זאגן די הגדרה, אבער דאס איז די הגדרה וואס ער לייגט אראפ יא, אז די פשט איז, און אזוי טאקע איז גראדע אסאך אסאך פילאזאפן וואס זענען דן אין תורת הפעולה אין די תחום איז האבן זאגן אויך אזא זאך אז אז ס'איז דא אז די חילוק איז אז א א אינדירעקט עפעקט יא איז מען נישט איז האלט מען נישט א מענטש ריספאנסיבל ווייל א אינדירעקט עפעקט ווערט אנגעקוקט כאילו אז ס'איז נישט דיין פעולה יא כאילו אזוי ווי מ'ווייסט ס'איז דא אזא סברא אין געוויסע אחרונים לגבי מתעסק איז דא אויך אזא סברא פון פון נתיבות, יא נתיבות רבי עקיבא אייגער, פראבלעם דאס איז די הגדרה פון די הגדרה רעד איך יעצט אין די אין די פילאסעפי פון דעם אז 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 דארטן ווי איך דארף האבן דיין פעולה, וואס איז א חידוש פארוואס פארוואס קאך איך אזוי אין די פעולה האבן געשמועסט דאס איז א חידוש פארוואס קוק איך נישט אן למעשה די תועלת וואס וואס די סאסייעטי האט און די דזשאסטיס ווערט געשען אבער ווען מען רעדט אין די פעולה אליינס איז דארטן ווי איך קען אינדיווידזשעלייזן וואס איך טו און זאגן אקעי איך בין טאקע א חלק פון די קאוז און עפעקט פון די זאך אבער ס'איז נישט דירעקט קוק איך אן ווי ס'געשעט כאילו פון זיך אליינס, איך קוק עס נישט אן ווי דיין פעולה, ס'נישט קיין חלק פון דיין פעולה, יא? יעצט, און בעצם זאגט די גמרא, אז בעצם, די גמרא וויל נעמען, דאס איז דאס איז דאך תלמוד בבלי, די גמרא וויל נעמען דעם מין וועג פון טראכטן, און זאגן אז ס'איז נישט נאר לגבי פעולות פון שבת, נאר, נישט, אנטשולדיגט, ס'איז נישט נאר לגבי פעולה ביי די געדאנק אז אז איז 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 קודם כל, דאס איז די געדאנק וואס מ'לערנט ביי גרמא בנזיקין פטור, זעה די געדאנק. יעצט. לאמיר דא גיין, ווען די גמרא האט א שאלה פון תורת הפעולה, לאמיר גיין די ערשטע חלק, די גמרא האט א שאלה וואס פון הלכות שבת, יא אז אין הלכות שבת לכאורה, דארט זעט מען אז וואס, אז הזורה רוח מסייעתו, זורה רוח מסייעתו זעט מען אז מחייב, יא לכאורה, די גמרא זאגט, דאס זעט איך אייביג די גמרא, אז דא אז די גמרא וויל עס אנקוקן פון איין גרויסע שאלה, איז לכאורה אין הלכות שבת זעט מען לכאורה אז וואס, אז אז זעט מען אז וואס אז ס'ווערט נישט מוגדר ווי א גרמא, דאס איז בעצם די שאלה פון גמרא, אבער הלכות שבת זעה איך אז ס'ווערט נישט מוגדר ווי א גרמא, ס'ווערט יא מוגדר ווי זיין פעולה, און וואס איז די וואס איז די געדאנק? וואס איז טאקע די געדאנק? האב איך יעצט מסביר געווען אז מ'זעט ביי נזק זעט מען דא אזא מושג פון גרמא בנזיקין פטור, און וואס די געדאנק איז דאך האבן געשמועסט אז ס'הייסט נישט ס'ווערט נישט מוגדר ווי דיין פעולה ווען מ'איז דן אין תורת הפעולה, יא? ס'ווערט נישט מוגדר ווי דיין אקט, יא? ס'ווערט ווי די אקט איז געשען פון זיך אליינס, נו וואס וואס ברענגסטו פון הלכות שבת? וואס שטייט אין הלכות שבת? תירוץ איז. אז די פשט איז, און דאס איז דאס איז טאקע פשט פון די שיטה וואס האלטן אז מען קען צושטעלן הלכות שבת, יא, אין אנדערע ווערטער דאס איז די פשט פון די שיטה וואס האלט אז מען קען צושטעלן הלכות שבת, דהיינו וועלכע שיטה וועלכע שיטה איז עס, עס האבן מיר געהאט ביי אונז אין די גמרא מרימר מיט מר בר רב אשי וואס שטעלן צו הלכות שבת, און די פשט איז אז אז פון דעם קען מען מוכיח זיין אז די ווינט איז הייסט א חלק פון דיין פעולה, איך קוק עס נישט אן אז ס'הייסט נישט קיין חלק, די ווינט הייסט א חלק פון דיין פעולה, אין אנדערע ווערטער די געדאנק דערפון איז אז דא דא א פילאזאפישע נידון אז ווען א מענטש איז א מחשבה א טיפע נידון ווען א מענטש למשל איז זורה יא און און א חלק פון זיין תכנון וואס ער איז מתכנן איז צו אויסנוצן די ווינט איז בעצם צו אויסנוצן די ווינט יא איז דאס דאן די די נוסח וועט זיין ער נוצט אויס די ווינט ממילא קוק קען איך נישט זאגן אז די רוח איז עפעס א משנה'דיגע זאך ס'איז נישט קיין חלק פון דיין פעולה. ניין, ס'איז יא, ס'האט א דירעקטע שייכות צו דיין פעולה, ווייל דיין פעולה איז צו גיין אויסנוצן די ווינט פאר דיין זאך, יא? ממילא הייסט עס איז דיין פעולה. דומה לזה זעט מען די רמב"ן אין מסכת שבת אין דף קנ"ד עמוד א', לגבי מלאכת חורש, לגבי מלאכת חורש, זאגט ער, זאגט די רמב"ן, ביי מלאכת חורש זאגט די רמב"ן, הוא הנותן עליה עול, הוא כובש אותה תחת ידו, וברשותו היא עומדת, כל המלאכה השם האדם, ואין הבהמה אלא ככלי ביד האומן. די בהמה איז נישט מער ווי א כלי ביד האומן, ס'הייסט נישט די בהמה טוט די מלאכה, ס'הייסט ער טוט די מלאכה, ס'איז ככלי ביד האומן, די זעלבע זאך, בעצם ער נוצט, די ווינט איז די כלי ביד האומן, אבער די פשט איז אז ס'הייסט אינגאנצן דיין פעולה, און דאס איז בעצם די עומק וואס פון די מהלך וואס זאגט אז אין הלכות שבת איז מען מוכיח אז וואס אז אין הכי נמי אונז גיימער ווייטער מיט אונזערע כללים און צו פארשטיין מיט תורת הפעולה, אבער הלכות שבת איז מוכיח אז ווען א מענטש יוטילייזט די רוח, יא, יוטילייזט די רוח איז א חלק פון זיין פלאן, יא, איז א חלק פון זיין פלאן, איז איז הייסט עס הייסט עס יא הייסט עס יא הייסט עס יא זיין פעולה, יא, און בעצם די איידיע זעט מען אין די המשך פון די גמרא, ווען די גמרא ברענגט א ראיה פון גט שיצא תחת הפטיש, די גמרא ענטפערט ניין, אבער דעם דעם איז טאקע תלוי אין זיין תכנון, טאמער ער וויל טאקע טאמער ער וויל עס טאקע האבן, יא, אבער די גמרא זאגט די חילוק פון ניחא ליה דלא ניחא ליה דלית, יא, אבער על כל פנים דאס איז בעצם די געדאנק, די געדאנק וואס פון דער וואס וויל יא צושטעלן הלכות שבת, אז הלכות שבת איז מיך מוכיח אז רוח נוצן ווינט איז יא א חלק, הייסט הייסט ווערט יא מוגדר, ווערט נישט מוגדר עפעס א דבר משני א סעקענדערי זאך ער מישט זיך דא אריין, ס'ווערט ניכ ס'ווערט אזוי ווי ככלי ביד האומן ככלי ביד היוצר, יא, כלי ביד היוצר, וואס איז די שאלה? יעצט, למעשה, אויף דעם זאגט די גמרא, וואס איז די צווייטע צד? וואס איז די צווייטע צד צו זאגן ניין? אויף דעם האבן מיר דאך יעצט געשמועסט, וואס רשי ברענגט אראפ, וואס רב אשי אליינס, רב אשי אליינס מאכט ניין, אז דא א חילוק, וואס די ראשונים ווילן מסביר זיין דאס פשט אין רבינא, אז ניין, איז דא א חילוק פון הלכות שבת צו, מען קען נישט פרעגן קיין קשיא אויף הלכות שבת און נזיקין, פארוואס? ווייל הלכות שבת איז אנדערש, ממונא מסורה קען מען נישט אפלערנען, הלכות שבת איז אנדערש, פארוואס? ווייל שאני שבת איז מלאכת מחשבת אסרה תורה. און אין די נקודה מלאכת מחשבת אסרה תורה איז דא צוויי מהלכים וויאזוי אפצולערנען וואס איז די חילוק פון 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 שבת צו וואס איז די חילוק פון שבת צו נזיקין. די ערשטע מהלך איז אז שבת איז אנדערש. שבת דארטן די הדגשה איז מלאכת מחשבת, די פרימעדיטעיט, די תכנון האט דאס געמאכט, יא, די אין אנדערע ווערטער, אפילו ווען מיר זאגן די תורת הפעולה בכלליות וועט מען זאגן אז ס'הייסט נישט אינגאנצן ווי דו האסט מבצע געווען די פעולה. ווייל ס'איז דא א שיטה אויף די ווינט, ס'הייסט נישט אינגאנצן דו האסט מבצע געווען, דו האסט, ס'הייסט נישט אינגאנצן אז דו האסט, אז דו האסט געמאכט די פעולה. און ס'איז נישט דא קיין דירעקטע קשר צווישן דיין, צווישן די ביצוע וואס דו האסט געטון צו די תוצאה, ווייל א חלק פון די תוצאה ווערט נאר נגרם דורך די רוח, יא. אבער וויבאלד למעשה דו האסט מתכנן געווען, יא, דו האסט פרימעדיטעיטעד די זאך אז צו האבן די, די, די רוח אלס א שותף צו די ביצוע אויסצופירן די מלאכה, הייסט עס שוין מלאכת מחשבת. שבת הייסט עס שוין אז די מלאכה איז געטון געווארן לויט דיין מחשבה, לויט דיין תכנון, יא? אין אנדערע ווערטער, אין א געוויסן מין וועג איז די פשט אזוי, אז מען זאגט אז שבת איז נישט קיין נידון פון תורת הפעולה, שבת אפילו זאכן וואס דן זיין בכלליות אין תורת הפעולה, צו זאגן ס'הייסט נישט ממש די פעולה פון די מענטש, יא? און ווייל שבת, שבת איז די געדאנק איז אויב איך קען זאגן אז ס'הייסט מלאכת מחשבת, איז דא דא א פרימעדיטעיטעד זאך, יא, אז די מלאכה זאל ווערן געטון, יא, און איך בין א חלק, דאס איז זיכער איך פלאן אויס אז די ווינט זאל זיין א חלק פון דעם, איז אפילו ווען מען דן מען מען דארף האבן פעולה, איך זאל זיין די פועל פון די פעולה, עס פעלט אביסל אין די תורת הפעולה ווייל די ווינט איז דא א שותף, אבער ביים דארט וואו ס'איז מלאכת מחשבת, דארט איז אנדערש, מלאכת מחשבת אסרה תורה. און אפשר קען מען אביסל מער צולייגן צו דעם, כידוע די יסוד פון די בית מאיר, די חתם סופר, אז לגבי שבת, אז לגבי שבת איז די פשט איז אז דארט איז נישטא קיין דין פון שליחות, ווייל שבת למעשה דיין גוף איז שובת, יא, אין אנדערע ווערטער, שבת איז נישט קיין נידון פון תורת הפעולה, אין תורת הפעולה ווען דו האסט א געוויסע פעולה וואס איז זיך מתייחס צו דיך, דא שליחות אויך, די איסור נישט וואס איז מיוחס צו דיך א פעולה, דאס איז נישט די איסור אין הלכות שבת, די איסור אין שבת איז וויפיל דו ביסט למעשה זיך מתעסק, דו ארבעסט אין שבת, וויפיל דו ארבעסט אין שבת, ביסט נישט שובת אין שבת, ממילא איז עס אסור, ממילא קען זיין אז ממילא לויט דעם מהלך בפשטות דארף אויסקומען אז לאו דווקא ביי זורה, לאו דווקא ביי זורה, הידע למשל א מענטש וועט מאכן בורר דורך על ידי הרוח, דורך, איך געב א דוגמא, די מנחת חינוך קלערט די שאלה, א מענטש וועט מאכן א בורר על ידי הרוח, דורך די ווינט, א מענטש וועט מאכן א בורר דורך די ווינט, וועט ער אויך עובר זיין, ווייל די פשט איז דא איז א געדאנק אז אין הלכות שבת איז דארף עס נישט שטימען על פי די תורת הפעולה פון גאנץ שס, אין הלכות שבת איז מען מחייב אפילו אפילו בורר על ידי הרוח, וואס? ביים מעביר זעט מען עס ווען ער זאלצט ביים היים ווען ער נעמט אראפ די זאלץ נאכדעם, ווייל ביי שבת איז דאס אויך דאך נאר די חלק וואס איז געטוהן נישט וואס איז ארויסגעקומען. וואס זעסטו פארוואס ווי זעסטו עס פון דארט? ווייל דארט מען דארף מען דארף אפילו נישט אנקומען צו די עיבוד. מיינסט צו זאגן אפילו פאר מיין יעצט איז די שאלה לגבי יעדעס מאל זריעה מען דארף ווארטן אקעי מען דארף קענען דערפון באופן די אלע שאלות פון מנחת חינוך די רשש יא כ'וויל נישט יעצט אריינגיין צום פרט אין יעדע מלאכה אין שבת אבער איך זאג לויט די מהלך איז א כלל איבעראל ס'האט נישט דווקא צו טון מיט זורע די איידיע איז אז די מרחב פון אחריות וואס איז דא ביי שבת איז אסאך מער ווי ס'איז דא בדרך כלל אפילו ווען אין תורת הפעולה וואס ס'זאגט אז דא עפעס קען עס נישט ווערן אנגערופן אינגאנצן מיין פעולה אבער ביי שבת מלאכת מחשבת אסרה תורה. אבער ס'איז דא א אנדערע מהלך צו לערנען, די אנדערע מהלך צו לערנען, וואס די מהלך איז אז דא דא א דירעקטע תירוץ אויף מלאכת זורע אדער אויף שחורש אדער קענסט זאגן מעבד אויך וואס דו ווילסט אריינלייגן די זאך, אז די פשט איז אז די תורה האט גע'אסר'ט געוויסע פעולות, יא, חזל זאגן אלע פעולות איז געווען אין משכן, יא, די תורה האט גע'אסר'ט, יעצט דישא. דאס איז די הגדרת המלאכה, וואס ווילסטו? די תורה האט גע'אסר'ט צו גיין ווארפן, דאס האט די תורה גע'אסר'ט, צו גיין זורק זיין לרוח, יא דאס האט די תורה גע'אסר'ט, דאס איז די הגדרת הפעולה וואס איז אסור שבת, די לשון הריטב"א איז, זורע חייב כיון שאי אפשר זולתו, וזה אסור כל מה שבכח אדם לעשותו, דהיינו, די סיבת החיוב איז, די סיבת החיוב איז, די פשט איז ווייל, פשט איז ווייל דאס איז געווען אין משכן און דאס האט די תורה גע'אסר'ט, יא די לשון חזון איש איז אין סימן ל"ו, כיוון דדרכו בכך זה עיקר מלאכה, יא, און ממילא ווען די תורה איז מחייב זורע בשבת, זורע בשבת, האט די תורה מחייב געווען אויף די פעולה וואס געשעט דורך די ווינט, אויף דעם האט די תורה מחייב געווען. ווי ס'איז מבואר אין רא"ש אין בבא קמא פרק ו' סימן י"ד, די רא"ש אזוי, התם מלאכת מחשבת אסרה תורה, אף על גב דלא הוי אלא גרמא בעלמא, אבער בהכא חייבה תורה, כיוון דמלאכה זו עיקר עשייתה על ידי רוח, אבל הכא גרמא בעלמא, גרמא נזיקין פטור. דהיינו די פשט איז אז די רא"ש האלט אז די חיוב ביי די פאל פון זורע ורוח מסייעתו בשבת איז א איז א דין וואס איז. וואס איז דירעקט ביי די ביי די מלאכות יא, וואס די עלעמענט אייביג איז מיט א שותף פון א צווייטע זאך יא, און ממילא דאס איז די וועג צו טון די מלאכה, און די תורה האט נאך אלץ גע'אסר'ט די מלאכה, און די פשט איז די תורה האט גע'אסר'ט די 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 ממילא אפילו בדרך כלל ביי פעולות וואס ווערן געטון בכח מיט די הילף פון א כח חיצוני ווערט מוגדר ווי גרמא, יא, אז די פשט איז אז דא מלאכת מחשבת תורה מיינט די מיינט די גמרא צו זאגן אז וויבאלד דאס איז די דרך צו טון די מלאכה, דאס איז די דרך צו טון די מלאכה, יא, ממילא איז ווען מען רעדט וויבאלד דאס איז די דרך צו טון די מלאכה האט מען מחייב געווען שבת, לויט דעם וועט אויסקומען למשל ביי בורר, וואס בורר דארף די דרך נישט טון על ידי הרוח, וועט טאקע נישט זיין די חיוב, יא, וועט טאקע נישט זיין די חיוב, ווייל בעצם עקרונות'דיג דארף זיין די כללים פון תורת הפעולה פון גאנץ שס דארף זיין אויך ביי הלכות שבת, חוץ פון די מלאכות, די פשט איז דאס דאס גופא האט די תורה מחייב געווען, יא? דאס איז צוויי וועגן וויאזוי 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 צו וויאזוי אפצולערנען די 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 חילוק פון שבת איז דא. ס'איז דא נאך א וועג, ר' מאיר הלוי ר' מאיר הלוי אבולעפיא די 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 יד רמה, יד רמה דא אויף זיין פירוש אין מסכת בבא בתרא, ער זאגט נאך א חילוק וואס ער לייגט צו צווישן הלכות שבת און נזיקין, און ער זאגט אז חוץ פון די חילוק פון מלאכת מחשבת, זאגט די יד רמה אז בעצם צו גיין נוצן די ווינט דורך די מענטש יא, וואס בעצם זאגט ער, קען זיין אז גיין, ער מאכט זייער א דקות'דיגע חילוק, ס'קען זיין אז נוצן, אז דאס אז די מענטש יוטילייזט די ווינט, קען ער מכשיר זיין די מענטש האט געטון די פעולה בעצם סיי ביי שבת און סיי ביי נזיקין, אבער זעהן די פשט אזוי, זאגט ער ביי מלאכת שבת וואס די איסור איז נובע בעצם פון די עצם מלאכה, יא, די רגע די מענטש האט געטון די מלאכה שוין מסביר זיין, איז דא די איסור, מה שאין כן ביי נזיקין איז. איז נישט גענוג די מלאכה, דארף איך האבן די תוצאה, ממילא דארטן, ממילא, ממילא די פשט איז אז ביי נזיקין איז די חיוב חל ווען ס'געשעט למעשה די נזק, ממילא, ממילא דארטן, וואס? ממילא ביי שבת, די מלאכת שבת, וואס די איסור איז די מעשה, די עצם מעשה, אפילו די תוצאה געשעט נישט גלייך, היות דאס איז די עקספעקטעישאן פון די מעשה, הייסט עס שוין, הייסט עס שוין א מעשה וואס דו קענסט עובר זיין. מה שאין כן ביי נזיקין דארף מען די נזק אליינס. וואס די חילוק איז א חילוק וואס איז א חילוק וואס האבן מיר געשמועסט אסאך מאל דא, איז די חילוק איז אז מ'קען עס מגדיר זיין כל מיני הגדרות אחרונים זענען מגדיר אבער איך זאג אין די ליגעל לענגוויטש איז עס אז די פשט איז אז דא זאכן וואס די פראבלעם איז די עפעקט וואס געשעט יא און דא זאכן די פראבלעם איז די עצם ביהעיוויער די עצם ביהעיוויער די עצם ביהעיוויער בעצם ביי שבת איז גייט אריין די שאלה פון זורע חורש אויב מ'גייט עס מאכן אויס אופה און יעדע מלאכה אליינס פאר זיך איז דא כל מיני נדונים לאחרונים מנחת חינוך און רש"ש כ'וויל נישט אריינגיין אין די שמועסן אבער דאס איז די מהלך פון די רמ"ע וואס די רמ"ע מאכט די חילוק יא איז למעשה די שאלה איז אקעי בסדר האט מען זייער שיין מסביר געווען פשט אין פשט אין פשט אז וואס? פשט אין פשט אין די שיטה פון רב הונא אז רב הונא האלט ווי די שיטה פון רב אשי נו איז וואס איז פשט דעמאלטס אין מר ברב אשי ומרימר יא וואס דינגען זיי זיך וואס האלטן זיי נישט די חילוק יא און בפשטות דארף מען זאגן אז זיי דינגען זיך זיי דינגען זיך אויף רב אשי אין בבא קמא זיי דינגען זיך אויף רב אשי אין בבא קמא און זיי האלטן טאקע ווי אביי ורבא און רב זירא דארט אין די סוגיא אין בבא קמא וואס דארטן ענטפערן זיי נישט די תירוץ אז מלאכת מחשבת זיי ענטפערן אנדערע תירוצים וואס לויט דעם איז יא דא די השוואה יא פון די צוויי סוגיות און זיי האלטן אז מ'קען יא אפלערנען ממונא פון די איסור פון שבת יא זיי האלטן נישט די חילוקים פון מלאכת מחשבת אסרה תורה און ממילא שבת איז יא א גילוי אז בעצם בעצם שבת איז יא א גילוי אז און נישט אז ס'איז דא עפעס א חילוק פון שבת לגבי אנדערע פלעצער. און איז און ממילא איז האלטן זיי מ'קען אפלערנען ממונא פון די איסור פון שבת, יא דאס דארף מען זאגן לכאו' אז דאס איז די מחלוקת. נאר וואס דען, די פלא איז, דעמאלטס קומט אויס קודם כל איין שאלה קומט אויס, אז וואס? אז בדרך כלל ווייסט מען דאך, אז דא קומט אויס אז מר בר רב אשי דינגט זיך אויף זיין טאטע, דאס איז א', קודם קומט אויס אז מר בר רב אשי דינגט זיך אויף זיין טאטע, יא, און וואס איז די קשיא? ווייל בדרך כלל אין די גמרא למשל די גמרא אין ביצה דף ט', די גמרא זאגט דארט א לשון הגמרא איז, לימא פליגא דשמואל אדאבוה, איז מה, איז זאגסטו מיר וואס אז שמואל קריגט זיך מיט זיין טאטע? ווייל בדרך כלל, מ'רעדט דאך פון שמואל, אפילו אויף שמואל זאגט מען דאס, אז שמואל זאל נישט דינגען זיין טאטע, יא, וואס איז קלאר אז שמואל'ס טאטע האט האט מען אפילו נישט גערופן זיין אייגענע נאמען, מ'האט גערופן אבוה דשמואל, פארוואס? ווייל אסאך מאל די יחוס איז געווען אז שמואל איז א טאטע, יא, און און הגם געווען א אדם גדול, ס'איז געווען ירושלמי, ירושלמי שטייט אז מ'האט אים פלעגט מען אראפברענגען מיט זיין וויל טשעיר, געווען געווען א זקן, און ס'איז דא אסאך מימרות אין די גמרא פון אבוה דשמואל. אפילו אויך אבוה דשמואל, אפילו אויך זאגט די גמרא אז וואס? אז די גמרא קוקט עס אן פאר א אינטערעסאנטע זאך אז א זון דינגט זיך מיט זיין טאטן, יא? און איז איז און די ש"ך אין יורה דעה אין סימן ר"מ נעמט אפילו אן אז ס'איז אסור זיך צו דינגען זיין טאטע, אפילו א פסק הלכה אפילו שלא בפניו אז לא יסתור את דבריו, א חידוש, די ט"ז און די גר"א דינגען זיך זאגן דווקא בפניו, שלא בפניו, שלא בפניו איז איז יא מותר, יא? על כל פנים די נצי"ב איז מאריך דעם אין העמק שאלה, שילתא. שילתא נ"ו, על כל פנים אין כאן מקומו להאריך, אבער די געדאנק איז, ס'איז קלאר אז ס'איז דא א שטיקל הארה, טאמער דאס איז די ביאור אין די סוגיא, קומט אויס אז וואס? אז מר בר רב אשי דינגט זיך מיט זיין טאטע רב אשי, וואלט לכאורה די גמרא געדארפט דאס אביסל דן זיין אין דעם, אריינגיין אין דעם, לימא, וואס? די גמרא דארף נאטיסן די נקודה. נאך מער איז שווער, ווייל תוס' דא ברענגט בשם רבינו תם אז אונז פסק'נען ווי מר בר רב אשי אין מרימר. אזוי פסק'נט אויך די ריף און די רמב"ם, אנפאנג פרק י"א אין הלכות שכנים. און די ריף אליינס, דארטן אין בבא קמא זאגט די ריש, די ריף אז מ'פסק'נט ווי רב אשי, ווייל רב אשי איז א בסרי, אזוי זאגט די רא"ש. אזוי זאגט די ריף און די רא"ש, יא. און אין הכי נמי, די ריטב"א טאקע דא בשם די רי"א, רבי אהרן הלוי, פסק'נט ווי רבינא, און ער זאגט ס'איז אזוי מסתבר, אבער די שיטת הראשונים וואס מ'פסק'נט אזוי ווי מר בר רב אשי אין מרימר, איז דאך זייער שווער, ס'איז דאך ממש א סתירה, ס'איז ממש א סתירה, וויאזוי קענען זיי פסק'נען די ביידע, וויאזוי קען ער פסק'נען מר בר רב אשי אין מרימר וואס זאגן אז וואס? וואס זאגן מר בר רב אשי אין מרימר? אז אז מ'קען יא צושטעלן הלכות שבת, און דארט שטייט אז מ'קען נישט צושטעלן הלכות שבת, יא? וויאזוי קענען זיי פסק'נען ווי רב אשי און ווי מר בר רב אשי אין מרימר? יא, ס'איז א מורא'דיגע קשיא. איז דא דא זייער א שיינע תוס', תוס' ביי אונז, תוס' ביי אונז איז א דבר נפלא. תוס' ביי אונז זאגט, אז תוס' ביי אונז איז ממתחיל מאי שנא, און זעלבע זאך אין בבא קמא, זאגט תוס' ניין, לעולם מר בר רב אשי האלט אויך ווי, האלט באמת ווי רב אשי, יא? אזוי ווי מ'האט געשמועסט, ווייל באמת ס'איז נישט געשמאק צו זאגן ער דינגט זיך מיט זיין טאטע, אזוי, און, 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 נאר וואס דען? נאר וואס דען? כ'מיין אז, כ'מיין דאס וואס תוס' זאגן, ווייל תוס' דריקט זיך אויס אין בבא קמא א לשון, אז די לשון תוס' איז, מר בר רב אשי נמי סבר כרב אשי, כ'מיין שפעטער זאגט כאילו יא ער קען בעצם האלטן ווי רב אשי, נאר וואס דען? נאר ער האלט אז אין הכי נמי לענין חיוב תשלומין וואלט מען נישט אפלערנען פון שבת, אוודאי ענין חיוב תשלומין וועט מען נישט אפלערנען פון שבת, ווען ווילסט וויסן צו ער דארף באצאלן אלס מזיק צו נישט קען מען נישט אפלערנען פון שבת, אזוי האט מען געשמועסט ווייל שבת איז אנדערש, שבת איז שבת איז אנדערש, שבת שאני שבת מלאכה שאין עשוה טובה, אזוי מ'זאל לערנען פשט, יא? אבער לענין חיוב הרחקה צו הייסן גירא דיליה, דעם קען מען יא אפלערנען, קען מען יא אפלערנען, פארוואס? ווייל וויבאלד גרמא בנזיקין אסור, דהיינו אפילו מען קען נישט אפלערנען פון שבת אז ס'הייסט א מעשה בידיים ממש אזוי ווי לגבי מזיק, יא, אבער אז אז ס'הייסט א גרמא, יא, דאס דאס קענסטו דאך יא אפלערנען, און ממילא לגבי די חיוב אז ס'הייסט גירא דיליה לענין די חיוב הרחקה, לגבי דעם קענסטו יא אפלערנען, אזוי שטייט אין תוס', אזוי שטייט אויך אין רמב"ן, די רמב"ן איז מסכים זענען די גאנצע חדר פון די רמב"ן איז מסכים צו דעם, און ממילא פשט אזוי, פשט זייער א לומדישע נקודה, זאגט תוס' אזוי, אז. אפילו, ער זאגט אזוי, אונז זעמיר בעצם נישט דן נישט דן דא הלכות מזיק, הלכות מזיק איז מען נישט דן דא, אונז האבן געשמועסט אונטער כמה פעמים, דא איז נישט קיין לימוד פון הלכות מזיק, כל אדם עושה בתוך שלו, וואס זענען מיר דא דן? דא דן הלכות הרחקות נזיקין, יא, שוין מסביר, נאך מער פון דעם, ס'איז נישט סתם דן הלכות הרחקות נזיקין, כ'האב מסביר געווען, ס'איז צוויי דריי זאכן בעצם, הלכות מזיק איז א שאלה אויף פעימענט, אויף פעימענט, יא, א פעימענט, דא א שאלה דארף איך צאלן צו נישט, דא איז נישט קיין שאלה פון פעימענט, דא איז א שאלה צו אונז גיימיר זאגן, אונז גיימיר דיך העלפן יענעם צו מסלק זיין, יא, וואס? מאראל, חיוב פאר זיך. ניין ניין, דא איז א חיוב פאר זיך, אונז גיימיר, אז איך אז איך וויל דיך מרחיק זיין אז דו האסט נישט, אז דו מוזט זיך דערווייטערן, יא, איך האב א, צו איך האב א טענה, צו אונז גיימיר דיך געבן א סעד, א הילף פון בית דין, צו דיין טענה אז דו קענסט יענעם יענעם הייסן מרחיק זיין, ס'איז צוויי אנדערע סוגיות, סאו מ'האט מסביר געווען אפילו הלכות מזיק א שאלה אין הלכות מזיק, דאס איז בעצם א שאלה אין הלכות קנין אפילו, כאילו ווי ווייט קוקט מען אן שותפות, ווי ווייט איז א שותף משועבד צו די אנדערע שותף אז איך קען קומט אזעלכע טענות, יא? צוויי אנדערע סוגיות, יא? צוויי אנדערע סוגיות. אין אנדערע ווערטער, דא זוכט מען בעצם חיי השותפות, זיי זאלן לעבן איינער מיטן צווייטן, יא? איז ממילא, זיי נישט א גרויסע למדן, גענוג ביים מזיק, האבן געשמועסט, דאס איז אויך א קושי, אבער נישט ביים מזיק קאכן זיי זיך אין די תורת הפעולה, יא? און טאקע פון דארט האט מען געזאגט אז ס'דא א חילוק פון הלכות שבת, און הלכות שבת איז אנדערש, אבער אויב אין הלכות שבת איז גענוג צו הייסן א מעשה, איז נזקי שכנים, דארט איז אסאך איידעלער די נקודה, אז זאל זיין א געוויסע יחס פון שכנים זאל קענען לעבן צוזאמען, דא איז זייער שיינע סברא, דא האלטן מר בר האלט מרימר און מר בר רב אשי, דא איז נישטא די חילוק פון שבת שאני שבת און מלאכה שאין עושה טובה, רבינא דינגט זיך אויף דעם, אבער דאס איז די געדאנק דא אין די סוגיא, דאס איז די געדאנק דא אין די סוגיא, מילא איז מיושב שיטת הרי"ף והרמב"ם וואס פסק'נען דא אזוי ווי מר בר רב אשי און מרימר, יא, און אפילו דארטן בעצם פסק'נען אזוי ווי די שיטה פון רב אשי, יא, און דאס איז איז על כל פנים דאס איז די מהלך פון די רי"ף און די רמב"ם און תוס', אבער מצד שני יד רמ"א און תוס' רי"ד און שיטת געבעט בשם די ראב"ד זאגן קלאר אז וואס? אז לויט מר בר רב אשי און מרימר וואס זענען יא משווה צו זורה רוח ומסייעתו איז הוא הדין לגבי חיוב תשלומין, און מבאר אז זיי האלטן אז ניין אז מען לערנט עס אינגאנצן אפ פון זורה רוח, מען לערנט עס אינגאנצן אפ, אין אנדערע ווערטער אז ס'איז יא א מחלוקת, יא און אמת אזוי משמע לשון פון רש"י, מ'קוקט אריין לשון רש"י למעשה להיינו זאגט רש"י כי היכי דלענין שבת הוי כוחו, לענין נזיקין נמי כוחו שלו, משמע מ'איז אינגאנצן משווה צו ענין נזיקין אז ענין נזיקין הייסט עס כוחו ממש, אזוי איז ר' מנחם מדייק פון רש"י, יא, און לויט דעם קומט אויס אז איז מוכרח אז מר בר רב אשי ורבינא דינגט זיך אויף רב אשי, טאקע עס איז שווער די שאלה וואס מ'האט געפרעגט, יא אבער על כל פנים אזוי קומט אויס די שיטות פון רש"י, יא. און וואס טאקע די פשט? וואס טאקע די מחלוקת ראשונים? די תירוץ איז די מחלוקת ראשונים איז לשיטתו, זייער פשוט. אונז האבן דאך שוין גערעדט כמה פעמים אז א ריזיגע מחלוקת ראשונים, וואס די יסוד הדין פון גירא דיליה? וואס די יסוד הדין פון גירא דיליה? דהיינו, אז די שיטת רש"י דף כ"ב עמוד ב', און די זעלבע זאך אין דף כ"ה עמוד ב', און אין בבא מציעא דף קי"ז עמוד א', אז גירא דיליה ווערט נחשב ווי אדם המזיק ממש. ממילא וועגן דעם איז רבי יוסי מודה אויף וואס? אז מ'איז חייב מרחיק צו זיין. נישט רבי יוסי איז מודה צו נזקי שכנים, רבי יוסי איז נישט מודה צו נזקי שכנים. גירא דיליה איז אדם מזיק ממש. ממילא האלט רש"י אז רוב משניות'ן, יא זאגט רש"י זאגט רש"י דף כ"ב עמוד ב', רוב משניות אין אונזער פרק הייסט נישט קיין גירא דיליה. און ס'קומט נישט אויס ווי רבי יוסי. שיטת התוס' בשם הר"ך און די גאונים איז ניין. תוס' דף כ"ב עמוד ב', איז די שיטה פון רוב ראשונים, די רי"ף, די רמב"ם, זיי אלע פסק'נען ניין. אז רוב אז רוב משניות'ן, חוץ וואס די גמרא, חוץ די משניות וואס שטייט קלאר דא מחלוקת, בעצם קומען אויס ווי די שיטה פון רבי יוסי. פארוואס? ווי די ראשונים זענען מסביר, אז כל שמהאי שעתא משתכח היזיקא, ווערט גערעכנט גירא דיליה. יא? איז על כל פנים, איז די פשט וואס האבן געשמועסט אז לויט די ראשונים איז אוודאי ווערט נישט גירא דיליה נחשב ווי אדם המזיק, נאר וואס דען, ס'איז אויך מדין הרחקת נזיקין דרבנן. נאר וואס דען, רבי יוסי האלט אז ער איז נישט מרחיק אויף אלע נזיקין נאר ביי היזק חמור, א היזק חמור וואס איז אימינענט גלייך, הייסט יעצט, איז דעמאלטס רבי יוסי מסכים אז על המזיק להרחיק את עצמו. ממילא זייער געשמאק. לויט שיטת רש"י וואס א גירא דיליה איז מדין אדם המזיק בידיים, איז אוודאי נישט שייך צו מחלק זיין צווישן חיוב תשלומין און חיוב הרחקה. ממה נפשך, אויב ס'הייסט א מזיק בידיים, איז דא א חיוב תשלומין אויך, און אויב ס'הייסט נישט בידיים איז נישט דא קיין גירא דיליה. ממילא האט רש"י געמוזט מסביר זיין אויף וואס, אז דער הכרח האט מוזן מסביר זיין אז לויט דעם מהלך, אז לשיטת מר בר רב אשי ומרימר לערנט מען ס'גאנצע נזיקין משבת, אז ס'הייסט ממש כוחו, ממילא הוא הדין לענין תשלומין, אזוי די שיטת הרמ"ע און די רא"ב און תוס' רי"ד. מה שאין כן שיטת הראשונים בשם די ר"ך איז לויט זיי זייער גוט, לשיטתם וואס זיי האלטן אז וואס אז גירא דיליה איז נישט קיין מזיק בידיים, ס'איז נאר מער א חמור'דיגע היזק וואס דא דעמאלטס איז דא די תקנה לויט רבי יוסי פון הרחקת נזיקין, קען מען זאגן אז וואס אז אפילו מען טאקע מען לערנט נישט נזיקין שבת לענין תשלומין, ס'הייסט נישט ממש מעשה דידיה, אבער אוודאי אזויפיל קען מען יא אפלערנען אז ס'הייסט א היזק חמור פון גירא דיליה, וואס דא זעט מען לגבי שבת אז ס'איז חייב משום מלאכה איז שוין גענוג צו געבן אז דאס איז מער חמור'דיג ווי דארטן ווי ס'הייסט נישט גירא דיליה, ממילא איז גענוג א סברא צו מחייב זיין על כל פנים הרחקה מדרבנן, מדין הרחקת נזיקין, ממילא זייער געשמאק אז דער רבינו חננאל און אנדערע ראשונים זענען ממש לשיטתו, אז רבינו חננאל דער רי"ף און דער רמב"ם לשיטתם ווי זיי פארשטייען גירא דיליה, קען ער זאגן ביי אונז אין די סוגיא אויך אז מען מיינט בכלל נישט צוצושטעלן בנוגע די חיוב תשלומין, מען מיינט נאר צוצושטעלן בנוגע די חיוב, מען מיינט נאר צוצושטעלן בנוגע די חיוב הרחקה. יא, נאך איין נקודה אויף די סוגיא, 2 מינוט א סוגיא נאכדעם גיין צו סוגיא פון בל תשחית. איז למעשה, למעשה וואס מ'זעט דא אין די סוגיא איז אז ס'איז נישטא קיין חיוב ברקתא נאר מדין הרחקת נזיקין, ממילא וועגן דעם דארף מען דארף מען דארף מען מסביר זיין וויאזוי ס'איז גירא דיליה דווקא, יא, כדי צו קענען מחייב זיין, אויב מ'וויל עס מחייב זיין. אויף דעם פרעגן די ראשונים א קשיא, און תוס' אין די ביאור האט געפרעגט די שאלה, געפרעגט אז לכאורה פארוואס איז מען נישט מחייב מדין אש דאורייתא, כדין אבנו סכינו ומשאו שהניחן בראש גגו ונפלו ברוח מצויה והזיקו, איז דא אויך לכאורה משמע מ'רעדט דא ביי רוח מצויה, ווי תוס' תוס' שטעלט שוין אוועק, ווייל אויב נישט וואלט מען נישט געפרעגט קיין קשיא פון זורה רוח מסייעתו, תוס' פארשטייט אז ביי הלכות שבת דארף זיין אוודאי א רוח מצויה צו קענען זיין חייב מלאכת זורה, און אויך פון גץ היוצא מתחת הפטיש, על כרחך רעדט מען ברוח מצויה, ממילא ווי אזוי איז זייער שווער צו פארשטיין, וואס טוט זיך מיט אש, וואס איז וואס זאל נישט זיין א חיוב דא אלס אש? איז דער נתיבות אין סימן קנ"ה סעיף קטן י"ח וואונדערט זיך אויף תוס', נתיבות זאגט איך פארשטיי נישט, פארוואס האט תוס' געפרעגט די קשיא דא, דא האט זיך תוס' דערמאנט, וואס אלע וואס איז אנדערש האבן גערעדט אין די פתיחה און אנגעהויבן פרק לא יחפור, וואס איז חילוק פון אלע אנדערע הרחקות נזיקין פון די גאנצע פרק, קען דאך אויך פרעגן די שאלה, זאל זיין מחויב מדין ממון המזיק דאורייתא, על כרחך מוז מען זאגן אז עס איז נישט שייך חיוב ממון המזיק דאורייתא די נתיבות זיין באקאנטע חידוש אז די חיוב די גאנצע פרשה פון נזקי וואס איז חיוב אז א ממון המזיק געווען איז דאך א חידוש האבן געשמועסט איז וויאזוי מען זאל עס מגדיר זיין צו ווערט בבא קמא באריכות. אבער די זאך איז אז דו ביסט מחויב, דו ביסט ריספאנסיבל פאר דיין ממון המזיק איז א חידוש, נישט דו האסט אליינס מזיק געווען, דיין ממון האט מזיק געווען, יא? און אויף דעם זאגט מען וואס? אז אז זאגט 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 די נתיבות, ווייל בעצם וואס הייסט די חידוש איז, די חידוש איז אז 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 איז אויף דעם זאגט די נתיבות, וואס די תורה האט יא מחייב געווען איז איין זאך, די תורה האט מחייב געווען א חיוב שמירה, זאגט די נתיבות ס'איז אלץ נאר ווען ס'איז שייך צו היטן אז זאל נישט מזיק זיין, איז דאס איז די יסוד החיוב, זאגט מען לשון משנה בבא קמא, כל שחפצתי בשמירתו הכשרתי את נזקו, יא, די פשט איז די די נאר אויב איז א חיוב שמירה, די חיוב שמירה איז דיך מחייב. אבער זאגט ער ביי די אלע הרחקות נזיקין פון אונזער פרק, וואס איז נישט שייך צו גיין אפהיטן אז זאל נישט מזיק זיין, בעצם וואס די פאדערסט פון אים איז צו מבטל זיין בעצם די תשמיש, יא, בעצם די פאדערסט פון אים איז נישט סתם צו היטן, די פאדערסט פון אים בעצם צו מבטל זיין די תשמיש, על כל פנים אין די שטח פאדערסטו צו מבטל זיין די תשמיש, יא, ס'איז נישט סתם, ס'איז מער ווי די פרשה פון תורה, ווען תורה זאגט האסט א אקס, זאגט תורה היט עס אפ די אקס, אז דא זאגסטו דו ווילסט אוועקנעמען פון אים די תשמיש אינגאנצן, יא, איז ממילא אזא זאך זאגט ער איז לא חייבה תורה, תורה האט נישט מחייב געווען, דאס איז די דאס איז די דאס איז די עומק, וועגן דעם איז נישטא קיין חיוב ביי מצד די פרשה פון נזקי ממון, אבער מ'וויל קען מען דן זיין די נושא פון שכינות, יא דאס איז געווען בעצם די שאלה, אז צו מ'מאכט א נייע תקנה בנוגע שכינות, אבער דאס איז די געדאנק, ממילא זאגט די נתיבות איז לויט דעם איז הייבט זיך נישט אן די קשיא פון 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 תוס' אז אז אזא מחויב משום אש, יא, ווייל זאגט ער ווייטער, פאר אזא מין זאך וואס איז נישט שייך קיין. וואס איז נישט, וואס בעצם, וואס דו פאדערסט מיר איז מער ווי שמירה, דו פאדערסט בעצם ביטול פון דעם גאנצן תשמיש ביי מיך, פון מיין, פון מיין פראפערטי, פון מיין קנין, איז אזא מין זאך נישט דא די פרשה פון נזקי ממון, גייסט אזוי, אבער נזקי ממון איז א חידוש, א ריזיגער חידוש, און די נתיבות זאגט, די נתיבות איז מחדש א חידוש, אז א זאך וואס וואס דו פאדערסט פון אים איז מער ווי חיוב שמירה, דו פאדערסט בעצם ביטול תשמישו, און איך זאג, די נתיבות האלט אז זייער פרעשעס די נקודה פון אונערשיפ פון א מענטש, אוועקצונעמען פון א מענטש אונערשיפ איז א איז א איז א איז א אינטרוזשען אין די אינסטיטושען וואס הייסט אונערשיפ בעלות, יא, און בסדר, דארט ווי מיר קענען עס בעלענסן און זאגן אקעי ס'איז דא שמירה, דאס קען מען, אבער דארט ווי מ'גייט פון אים אינגאנצן אוועקנעמען די תשמיש, האלט די נתיבות אז האלט די נתיבות אז דעמאלטס זאגט מען נישט די דין, יא, און ממילא זאגט די נתיבות, מיט דעם ווערט פארענטפערט די קשיא פון תוספות, ער ברענגט די קשיא פון רמב"ן, רמב"ן פרעגט אויך אזעלכע ענדליכע קשיות אין די סוגיא, און פארענטפערט די שאלות. אבער, מצד שני, די ראשונים זעט מען נישט אזוי, די ראשונים ענטפערן נישט די תירוץ, און די פשט איז די ראשונים ענטפערן נישט די תירוץ איז זיי האלטן נישט ווי די נתיבות, און דאס האבן מיר געשמועסט אנפאנג פרק, ווייל ס'איז דא א אנדערע, ס'איז דא צוויי מיני טעאריס מסביר צו זיין פארוואס ס'איז נישטא קיין קשיא אויף א יעדע פלאץ א נזקי ממון, איז די טעארי פון די נתיבות האבן מיר יעצט געשמועסט, לויט די נתיבות טאקע הייבט זיך שוין די קשיא וואס די ראשונים פרעגן דא, אבער אונז האבן געשמועסט אז ר' ברוך בער ברענגט בשם ר' חיים, אז ר' חיים בריסקער האט געהאט א אנדערע מהלך, ר' חיים בריסקער האט אוועקגעשטעלט אז פארוואס איז נישט דא דא בעצם קיין חיוב פון חיוב פון ממון המזיק, האט ר' חיים אוועקגעשטעלט אז די חיוב פון ממון המזיק איז דווקא ווען האסטו א שם מזיק, א בעד עקטער, ווען דו עקטסט ביי יענעם, אבער דו עקטסט ביי דיך, ביי דיך אין רשות, פעלט נישט שם מזיק, יא, ווייל דאס איז בעצם די לשון, באמת די לשון פון רבי יוסי, אז אדם עושה בתוך שלו, יא, די ווארט איז נישט געשמועסט, לויט די נתיבות, נתיבות האלט נישט אז ס'פעלט נישט שם מזיק, ס'פעלט נישט שם מזיק, נתיבות זאגט נאר, בסדר, שם מזיק איז דא, ס'דא מזיק פון נזקי ממון, אבער די וועליו פון מיין אונערשיפ, מיין פראפערטי, וואס ווען דו, אויב דו ביסט מיך מחייב זיין מיינט דו נעמסט אוועק, נישט נאר איך דארף היטן, דו נעמסט אוועק מיין תשמיש, דאס וועגט איבער. מה שאין כן לויט רבי חיים איז געווען אנדערע טעארי, די טעארי איז געווען אז ס'פעלט נישט שם מזיק, ס'פעלט אין די בעד עקטער, ס'הייסט נישט קיין מזיק ווען איך בין עושה בתוך שלי, איך בין גורם א היזק פאר יענעם. און ממילא איז לויט די מהלך איז פארשטייט זיך דאס איז אלץ נאר ביי ביי דארטן ווי איך בין הולך עושה בתוך שלי און ס'ווערט נאך דיך נגרם א היזק, אבער ביי רקתא און ביי שלשי אילן וואס גייען אריין ברשות פון די חבר'ס המזיק און דיין ממון גייט אריין ברשות פון חבר'ס המזיק, פרעגט די ראשונים, אקעי, אבער דא זאל מען יא זיין מחויב מיט דעם ממון המזיק, דא דארף שוין יא זיין מחויב מיט דעם ממון המזיק, ממילא אויב אזוי איז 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 די ראשונים שטימען מער מיט די מהלך מיט די טעארי פון די רב חיים און די וואס זענען מסביר פארוואס פון אלע אנדערע פלעצער איז נישט שווער די קשיא, אבער דווקא דא אין די פלעצער דא ביי אונז איז זייער זייער שווער די שאלה פון די ראשונים פארוואס זאל נישט זיין א חיוב אלס אש. איז למעשה איז און תוס' ענטפערט א תירוץ ואומר לי זאגט תוס' דלא דומה לאש אז ס'איז נישט דומה צו אש פארוואס? ווייל די פשט איז דאין חייב משום אש אלא כשעשה אדם את האש לבדו דכתיב המבעיר את הבערה בלא סיוע הרוח ואחר כך הולכת על ידי הרוח מצויה אבל הכא דאין עושה לבדו כל עיקר אלא על ידי הרוח דאי לאו רוח לא הוה רקתא אזלא כל עיקר ודמי לליבה וליבתה הרוח דפטור דהיינו תוס' זאגט אזוי אז ס'נישט דא קיין חיוב אש נאר ווען ער האט געשאפן די מזיק פון די אש. מה שאין כן דא, דער רקתא איז נישט מזיק בכוחות עצמו, ס'איז נאר מזיק דורך די ווינט, יא, ממילא נישטא קיין חיוב פון אש. אויף דעם איז דאך שווער די קשיא, וואס איז א חילוק אבני סכיני ומשאו שהניחן בראש גגו, די מהרש"א שטעלט זיך שוין אויף די שאלה, דברי מהרש"א איז אביסל שווער צו פארשטיין וואס די מהרש"א זאגט, איז למעשה אין חידושי הריטב"א בשם רבינו יונה, לכאורה איז אויך די גמרא פון תוס', זאגט אזוי אז די חילוק איז, שאני התם דמזיק מחמת טיבם וכובדם, ס'איז בעצם א העווי שטיין, ס'איז א העווי זאך, בעצם מחמת טיבם וכובדם, סך הכל די פשט דערפון איז, וואס האט די רוח געטון? סך הכל די רוח האט געטון, די רוח האט עס מקרר געווען, האט עס דעליווערט, אקעי דאס האט די תורה מחייב געווען ביי אש, אבער מה שאין כן דארטן ביי רקתא, די פשט איז אז די גאנצע היזק ווערט קריעטעד דורך די רוח, יא, זאך אליינס, למשל ס'דארף זיין א נפקא מינה, וואס איז זיין א אבן א סכיני ומשאו, וואס איז בעצם א שוואכע אבן, א שוואכע שטיינדל, נאר דורך די פאוער פון די ווינט איז עס מזיק, און זאגן די ראשונים די אבן האזל וועט אויסקומען בכהאי גוונא טאקע נישט זיין די חיוב פון אש לויט די חילוק, די אבן האזל וועט זאגן אז תוס' איז נאך אלץ נישט משמע אזוי, ער וועט זאגן נאך חילוקים, ווער ס'וויל קען אריינקוקן אין אבן האזל ר' איסר זלמן איז מאריך מיט דעם באריכות אין הלכות נזקי ממון פרק י"ד, אבער כמובן דאס איז די געדאנק צו פארענטפערן די שאלה וואס טוט זיך מיט די סוגיא וואס איז די חילוק פון די סוגיא פון אש. אקעי עד כאן בנוגע די חלק פון תורת הפעולה, יעצט וויל איך אביסל ארומרעדן בנוגע די נושא פון בל תשחית. אונז האבן געזען אין די גמרא האט מען געזען אין די גמרא אז די גמרא פארציילט א מעשה אז אז די מעשה געווען פון פון רבא בר רב חנן הוה ליה הנהו דיקלי אמצתא דפרדסיה דרב יוסף הוה אתא ציפורא יתבה בדיקלא ונחתה בפרדיסא מפסד להו אמר להו תו זיל כוס אמר להו וארחיק לי אמר להו הני מילי אילנות די גמרא די גאנצע זאך צום סוף איז ער צוגעקומען צו וואס אז דא איז פעלט אויס מער ווי ד' אמות אלס מחרישה, אבער דא פעלט אויך אויס וועגן די ציפורים, ווייל ס'איז דא א געפ צווישן די הייט פון די עצים און יא דא א פאר פון די פון די פון די פון די ביימער און די גפן יא איז דא טרעפן זיי א וועג ווי די. די פייגלעך קענען אריינקומען, מ'קען יעדע זאך דן זיין וועגן גירא דיליה נח, כ'ווייס נישט, כ'האב נישט צייט אריינצוגיין אין יעדע פרט אין די סוגיא, כ'וויל יעצט focus זיין אין די נקודה פון בל תשחית, למעשה זאגט די גמרא, אמר ליה האט רבא געזאגט פאר רב יוסף אנא לא קייצי, איך גיי נישט אפשניידן, פארוואס דאמר רב האי דיקלא דטעין קבא אסור למקצתיה, א דקל וואס געבט פירות טאר מען נישט אפשניידן, אז די איסור פון לא תשחית עצה, יא כי ממנו תאכל והיתה לסכלה, רבינו גרשום ברענגט אראפ די פסוק דא אין די זייט, יא, דאמר און די גמרא לייגט צו, און ס'דא א סכנה דאמר רבי חנינא לא שכח שכבת ברי אלא דכסתה נסיב לזימנא, מר אי ניחא ליה ליקוץ, יא, מר אי ניחא ליה ליקוץ, יא, שוין. איז על כל פנים, למעשה, למעשה די שאלה איז, איז וואס איז די חילוק פון די דין פון די משנה? אין משנה שטייט דאך אויך אז מ'איז קוצץ אלס הרחקת נזיקין, יא? וואס איז וואס איז וואס איז דא א פראבלעם אין די משנה אויך? יא? וואס איז פשוט פשט אין די גמרא? יא? וואס איז פשט אין די גמרא? אז איך וויל נישט אפשניידן, פארוואס זאל איך? ווייל מ'טאר נישט אפשניידן. די משנה שטייט דאך, אין משנה שטייט דאך קוצץ ונותן דמים, יא? די משנה שטייט דאך קוצץ ונותן דמים, אויב אויב די בור איז געווען קודם אילן איז קוצץ ונותן דמים, שטייט דאך מ'קען אראפנעמען די די אילן די אילן בוים, יא? איז איז באמת איז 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 די מחלוקת איז דא איז דא דא א מחלוקת תוס' אין די ראשונים צו אין א פלאץ וואס איז מזיק ס'איז דא בל תשחית צו נישט, דא דא א מחלוקת תוס' ראשונים צו א פלאץ וואס איז מזיק דא בל תשחית צו נישט, לויט תוס' איז מבואר אז ס'איז דא בל תשחית, און די ראשונים זאגן ס'איז נישט דא קיין בל תשחית אזוי ווי מ'זעט אזוי ווי מ'זעט אין די משנה אז ס'איז קוצץ יא. און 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 דאס וואס האט נישט געוואלט דא קוצץ זיין, און דא ראשונים זענען מסביר, ווייל באמת איז געווען לפנים משורת הדין, עס איז געווען א ענין פון לפנים משורת הדין, יא, אדער רבא דינגט זיך, רבא האלט אז לעולם, אדער פשט אז רבא דינגט זיך, רבא האלט אז וואס איז בעצם ס'איז גענוג, ס'איז גענוג, אדער ניין, ווייל שוין זאגן, אדער, שוין זאגן. אדער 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 די פשט דערפון איז אז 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 געוויסע ראשונים זאגן דאס אז ניין אז לעולם איז גענוג דאס הייסט רבא האט געהאלטן אז לעולם איז גענוג די הרחקה פון די משנה און מען קען נישט trust ן רבי יוסף בעצם וואס רבי יוסף זאגט דא יא אבער די גמרא ווייל די ראשונים שטעלן צו די גמרא יבמות ע"ז אז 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 ווען ס'איז ווען ס'איז אויב די גאנצע זאך ווען מען דערמאנט די בית מדרש און די הלכה לאחר המעשה איז דא דא א שטיקל חשש אז אפשר אפשר איז עס א אפגעמאכטע פסק הלכה פשוט צו justify ען וואס דו בעטסט פון יענעם וואס דו תובע פון יענעם יא. על כל פנים איז איז למעשה ווייסט מען דאך אז מצד שני איז דא די שיטת הרמב"ם אין פרק ו' הלכות מלכים הלכה ה הלכה ח' אז די פשט איז אז אז בל תשחית איז נאר אסור בדרך השחתה יא. דא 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 גייט אריין בעצם די שאלה פון ראשונים בנוגע בל תשחית יא און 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 תוס' האלט אז ניין אז דווקא מעילה בדמים יא דאס איז דווקא מותר אבער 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 סתם יעדעס מאל וואס דו האסט א חשבון קען מען נאכנישט גיין מתיר זיין אז דארט וואו ס'איז נישט בדרך השחתה דא דא א גרויסע נידון אין ראשונים בנוגע בל תשחית איך וויל אביסל אריינגיין אין די איסור פון בל תשחית מער אין א ברייטערע אופן אביסל מסביר זיין וואס ליגט דא אונטן אין שיטת הראשונים בנוגע בל תשחית וואס און וואס זעט מען מען זעט אין די גמרא קלאר אז די גמרא קומט דא מיט א נקודה אז ממש א ענין פון סכנה אויכעט, מען זעט דא אז די ענין פון בל תשחית איז מער ווי סתם סתם עפעס א לאו, איז דא עפעס א נקודה אין די זיכער אין די conscious פון מענטשן, אין די איז דא די נקודה פון א פרוכט בוים א עץ מאכל א עץ מאכל יא, איז דא די נקודה אז ס'איז דא א מענטשן האבן זייער מורא יא אפצושניידן א עץ מאכל יא, okay so איך וויל עס אביסל connect ן מיט די שמועסן וואס מ'האט שוין געהאט כמה פעמים, איז אז בעצם יעצט. איך וויל אויסברענגען די שמועס, די נקודות זענען בעצם זייער nuanced זאכן, ווייל ס'איז נישט פשט אז אייביג איז יעדע זאך תלוי זה בזה, מ'קען זאגן כל מיני נואנסנדיגע חילוקים אין זאכן, איך וויל אבער מ'קען כל מיני חילוקים, כ'וועל עס באלד מסביר וואס איך מיין צו זאגן, but אבער זיכער אין א אין די ברייטע picture קען מען אוועקשטעלן קודם כל צוויי צדדים אין דעם, און איך באלד צוריק צוקומען צו די נקודה פון לא תשחית עצה, איך וויל יעצט רעדן אפילו מער אין א ברייטערע אופן א שמועס אויף די גאנצע נושא. וואס בעצם די שמועס איז אביסל די מעמד פון א דומם און א צומח, ווי די מעמד פון א דומם און א צומח אין אין הלכה אין דעם, און פון דעם אנצוקומען צו די איסור פון בל תשחית, מען קען עס בעצם נעמען און דן זיין לגבי נאך סוגיות הש"ס, לגבי שביתת כלים, לגבי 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 נאך אסאך הלכות, יא לגבי שביתת כלים, לגבי לגבי קען אפילו זאגן ממון המזיק, די חיוב ממון המזיק, ס'האבן דארט געהאט א שמועס אביסל די connection פון מענטש'ס די מענטש'ס געלט צו די מענטש, אבער איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין יעדע שמועס, איך וויל בעיקר אנצוקומען צו די שמועס פון די איסור בל תשחית, אבער איך דארף קודם מאכן א שטיקל הקדמה, וואס איז מער א יסודות'דיגע נקודה, בנוגע בכלל די יחס, די מעמד פון די דומם און די צומח אין די הלכה כפנים, יא, און פון דארטן, און פון דארטן, און פון דארטן נעמען צו ביי אונז אין די סוגיא אביסל מער פארשטיין אביסל טיפער די מהלכים פון די ראשונים. מער פון די סוגיא. און באמת די אלע זאכן זענען בעצם, זאגט זיך ס'איז בעצם דברים ארוכים מאוד, און און ממילא איז נישט דא ווייס איך הזמן לא יכלו, אבער מ'רעדט דאך יעצט אביסל ראשי פרקים אויף די נושא, מ'זעט וויפיל מ'וועט אנקומען אויף די נושא, יא? so בעצם, אונז האבן שוין גערעדט כמה פעמים אז ס'איז דא צוויי גישות, צוויי צוגאנגען וויאזוי צוצוגיין צו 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 הלכות אין די תורה. און הלכות אין תורה אין יעדע תחום, און ס'דא ספעציעלע תחומים וואס דארט איז. דא איז דא געוויסע וואס די תחומין קוקן זיי זיכער אן אזוי ווי מאכלות אסורות, אבער בעצם די שאלה איז בעצם ביי אלע תחומים פון תורה איז דא צוויי גישות וואס מ'קען אוועקשטעלן וואס האט כל מיני נעמען וואס אוועקצושטעלן, אבער בעצם צוויי גישות, איין גישה איין צוגאנג איז די גישה וואס ווערט אנגערופן די גישה הישית, אדער מ'קען עס אנרופן די גישה וואס ווערט אנגערופן אנטאלאגיע, יא, אדער די גישה וואס ווערט אנגערופן די גישה די ריעליזם אין די הלכה, וואס זעהט עניטינג די הלכה, די ביהעיוויער פון הלכה בעצם איז די ביהעיוויער פון הלכה בעצם ריפלעקט א געוויסע מציאות קיימת וואס די הלכה איז זיך מתמודד מיט די מציאות, אזוי צו ווערן, למשל מ'שמועסט לגבי טומאה, טומאה איז א מציאות וואס די הלכות טומאה איז געבט די ביהעיוויער וויאזוי זיך אויפצופירן מיט די מציאות פון טומאה, זעלבע זאך מאכלות אסורות, מאכלות אסורות איז בעצם א פראבלעם, מאכלות אסורות איז מזיק א מענטש, איז מזיק א מענטש, און די הלכות זענען די הלכות זענען הלכות פון ביהעיוויער יא, די הלכות זענען הלכות וויאזוי צו ביהעיוון וויאזוי צוצוגיין מיט דעם יא, וויאזוי צוצוגיין מיט דעם יא, דאס איז דאס איז די איין מהלך יא, ריעליזם. אדער אדער אנטאלאגיע אדער גישה פון ישותית וויאזוי מען וויל עס רופן, ס'דא כל מיני נעמען וויאזוי צו געבן צו געבן און און מגדיר זיין די צד. די אנדערע צד איז ניין, די אנדערע צד איז וואס ווערט אנגערופן די מאנאליסטישע אפראוטש יא, אדער ווערט אנגערופן די גישה הצבאתית, וואס הייסט וואס מער אזא אז די מהלך וואס גייט מער מיט די דין, וואס די פשט דערפון איז אז די פשט איז אז די הלכה איז דאס וואס שאפט. די זאך, נישט נאר, נישט די הלכה איז נישט משקף, די הלכה איז יוצר די זאך, די הלכה שפיגלט נישט אפ א מציאות קיימת, די הלכה איז די וואס שטעלט אוועק, און ממילא דא, די טומאה איז דא ווייל די הלכה זאגט אז ס'דא דינים פון טומאה, נישט די טומאה, נישט די תורה איז זיך מתייחס צו א געוויסע מציאות, די תורה זאגט וויאזוי צו ביהעיוון צו דעם, די תורה הייסט דיך יעצט, יעצט לויט דעם פארשטייט זיך אליינס אז די די וואס גייען מיט די גישה וועלן אייביג מסביר זיין אז ס'איז דא עפעס א אנדערע תכלית וואס די תורה וויל עררייכן דורך דינים פון טומאה, נישט אז די טומאה אליינס, ווייל אויב דו זאגסט אז ס'איז בעצם נישטא קיין טומאה, וואס דארף דא קריעיטן די תורה א דין פון טומאה, טאמער ס'איז נישטא בעצם קיין דין פון טומאה? מוזט מסביר זיין אז די תורה וויל האבן בעצם א געוויסע תכלית, צו די תורה וויל מאכן עקסקלוסיוו די בית המקדש, וכל מיני סיבות וואס די תורה וויל מאכן אז ס'זאל זיין שווערער צוצוקומען, די תורה נוצט די מאדעל פון טומאה, ס'איז נישט שמועס דערפון, די תורה וואלט ווען נישט גענוצט קיין מאדעל ווען ס'וואלט נישט געווען אין די אויגן פון די מענטשן וואלט עס געווען א מציאות, אבער דאס איז שוין א עקסטערע שמועס, כ'וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, אבער דאס איז די צוויי וועגן, צוויי זייער יסודות'דיגע וועגן בנוגע וויאזוי אפצולערנען איסורים אין די תורה, און מצוות און איסורים אין די תורה, אקעי? יעצט, יעצט, איינע פון די זאכן וואס שפיגלט זיך זייער אפ די צוויי צדדים, און איך זאג קלאר, אין די צוויי צדדים קען מען זאגן כל מיני נואנסן וואס איך וועל באלד ארויסברענגען, וויאזוי ס'מוז נישט זיין פארבינדן אייביג אזוי, ס'מוז נישט זיין איינער וואס האלט אייביג אזוי מוז האלטן אייביג אזוי, מ'קען מאכן חילוקים, אבער כ'רעד יעצט אין א ברייטע פיקטשער איז עס איז עס קלאר אמת, איינע פון די זאכן וואס איז דא א ריזיגע פרינציפעל עקרונ'דיגע חילוק צווישן די גישה וואס גייט צו פון אנטאלאדזשיקל גישה, אנטאלאגיע, די גישה אז א ריעליזם, ווערסעס די אנדערע גישה פון נאמינאליזם, איז די ביטוי איז בנוגע די יחס, די רילעישאנשיפ צו די מעמד פון זאכן וואס זענען וואס זענען זענען דומם צומח יא, דומם צומח יא, דומם צומח חי יא, זאכן וואס זענען נישט קיין מדבר, דאמאלס זענען זאכן זענען דומם צומח, איך וועל שוין מסביר זיין, לויט לויט די גישה וואס גייט אייביג מער מיט מיט נאמינאליזם יא, וואס גייט מער וואס. די הלכה, יא, די גאנצע זאך פון די הלכה איז די הלכה אליינס, יא, נשמת אפה של הלכה איז די הלכה אליינס, גארנישט מער פון דעם, יא, גארנישט מער פון דעם, איז, איז, איז לויט דעם איז, איז די מעמד פון די אלע זאכן פון דומם צומח וואס זיי זענען נישט, זיי זענען נישט קיין בעל הלכה, יא, זיי זענען נישט קיין בעל הלכה, יא, זיי זענען נישט מצווה ועומד, יא, די מעמד פון די אלע זענען אייביג איז, דארף מען אייביג קוקען ביחס צו זייער זיקה צו די מענטש, ביחס צו זייער זיקה צו די מענטש. אויף זיי אליינס ליגט נישט קיין שום אחריות און קיין שום קיין שום עני רעספאנסיביליטי מסוג כלשהי, יא, מסוג כלשהי ליגט נישט אויף זיי, ווייל זיי האבן נישט קיין הבנה, זיי האבן נישט קיין חופש בחירה, זיי האבן נישט קיין טשויס, זיי האבן נישט קיין תורת הפעולה, איז ממילא זיי נישט מצווה, ממילא איז נישט שייך זיי זאלן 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 צושטערן אדער מקיים זיין א געוויסע צו, יא, ווייל אויב מ'גייט מיט די גישה אז די עיקר די גאנצע זאך איז דא איז די עצם ציווי, די עצם זאך אז דו ביסט מצווה, די זאך אז ס'איז דא א law און דו צוברעכסט די law, איז זיי זענען נישט שייך צו דעם, זיי קומען נישט אריין צו דעם, זיי האבן נישט קיין שייכות מיט די שמועס. לעומת זה, לויט די גישה אז די ציווי איז א רעפלעקט א בעצם א מציאות, יא, בעצם א ישות, בעצם א זאך וואס איז דא בעולם, יא, איז שייך צו זאגן אז די מושגים פון תיקון און קלקול, יא, וואס דארט רעדט מען יעצט נישט צו מען מעג צו מען מעג נישט, מען רעדט אין פאקט, יא, דא געשעט א תיקון און א קלקול, איז שייך אויכעט אין די עולם פון די עצמים וואס זענען דומם און זענען דומם און זענען חי, און ס'קען זיין א דירעקטע עפעקט און קלקולים וואס קענען געשען אויף די מעמד פון די עצם פון די עצם וואס איז א דומם אדער א חי פון. אין א תגובה צו דעם אז זיי זענען געווען פארמישט אין א געוויסע קלקול, אז זיי זענען געווען פארמישט אין א געוויסע קלקול, און אפילו א זאך וואס איז נישט דירעקט האט א קשר ישיר צו דעם מענטש, וואס דעמאלט פשט איז אז מען פאנישט עס פאנישט מען בעצם דעם מענטש, ניין, יא, ניין, אז אז אין הכי נמי אז מען קען נישט גיין רעדן צו די דומם בתור צו, ווייל וואס איז שייך צו רעדן, האט נישט קיין חופש, האט נישט קיין בחירה די אלע זאכן, אבער מושגים פון תיקון און קלקול זענען נישט נובע פון די פאלגן צו נישט, צו האסט געפאלגט צו נישט. תיקון וקלקול רעפרעזענט א בעצם פאקט, א בעצם מציאות אין די וועלט, יא, אז דאס געוויסע פעולות און זאכן ברענגען תיקון און קלקול, יא, ס'איז אין הכי נמי צו אים קענסטו נישט, וואס זאל מען טון, ס'איז פייער, ס'פארברענט, ס'מאכט פראבלעמען, יא, און ממילא איז נישט נובע, די תיקון און קלקול איז נישט נובע פון די יא פאלגן און נישט פאלגן, יא, די תיקון און קלקול איז נישט, ס'איז נישט די יא פאלגן און נישט פאלגן וואס ס'קריעיט די זאך, יא פאלגן און נישט פאלגן ווייל דער אייבערשטער איז אזוי ווי א רופא, דער אייבערשטער גיט צו דיך און דער אייבערשטער זאגט דיך זאלסט וויסן וואס איז יא גוט צו נישט גוט, און דער מהר"ל האט טענות אויף די וועג, זאגט דער אייבערשטער ביסט א דאקטער, דאס יא, אני השם רופאך, בסדר, דער אייבערשטער יא, אבער די פוינט איז, אבער אבער וויבאלד וויבאלד לויט די געדאנק איז די די תיקון און קלקול איז נישט נובע פון די ציווי נישט די ציווי יא, לויט די רמב"ם זייער נארמאליסטיש בדרך כלל, די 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 תיקון און די קלקול איז נובע פון די עצם הפרה פון די ציווי יא, די עצם הפרה פון די ציווי, אבער טאמער די תיקון און די קלקול יא איז נישט נובע פון די עצם אויסהערן און נישט אויסהערן יא, נאר וואס דען? ס'איז נובע פון די עצם שינוי אין די טבע של עולם בניגוד צו די פלאן פון גאט וויאזוי די וועלט דארף אויסזען, יא, די וועלט דארף אויסזען, איז ממילא איז די קלקול פון די דוממים, יא, איז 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 קען זיין פונקט אזוי אימינענט פונקט ווי די קלקול פון א בעל בחירה, נישט קיין נפקא מינה, יא, און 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 ממילא איז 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 איז. איז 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 ממילא דארף מען צאלן א פרייז אויף דעם אויך, אקעי? דאס איז קודם כל זייער א וויכטיגע נקודה, וואס דעמאלטס קען מען דן זיין זאכן פון די פון די פון די פון די צומח און די חי, אפילו ווען ס'איז נישט אפילו זאכן וואס האבן נישט קיין קיין אפילו ווען די זאכן מאכן נישט קיין אפעקט כלפי די מענטש, אקעי? ווייל מ'קען זיי דן זיין פאר זיך אליינס, פאר זיך אליינס, יא? זיי קענען זיין אומשולדיג ביז מארגן, אבער למעשה דא איז למעשה דורך געשען דא א געוויסע קלקול א געוויסע זאך. און דאס האט צוטון מיט די צוויי וועגן וויאזוי בכלל אנצוקוקען און שמועס ריעליזם ווערסעס נאמינעליזם, אקעי? יעצט אזוי, למעשה וואס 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 האט די תורה צו זאגן אויף דעם? וואס האט די הלכה צו זאגן אויף דעם? אזוי ווי אייביג איז דא כל מיני צדדים אין די הלכה און די תורה, כל מיני וועגן וויאזוי צוצוגיין צו דעם, דא וויל איך אביסל אריבערגיין אז ס'איז דא כל מיני וועגן, סאו האבן מיר געשמועסט יעצט די שאלה, און אויב מ'וועט קענען טרעפן די הלכה און מ'וועט זען. מ'וועט זעהן וויאזוי מען באציט זיך צו די קלקולים דורך א דומם און א צומח, און מיר קענען זעהן די וויוס אביסל וויאזוי אנצוקוקן די צוויי צדדים אזוי ווי אקעי. יעצט למעשה די זאך אז מ'זעהט א קלקול אדער א תיקון, א עמינענט קלקול אדער א תיקון וואס איז מיוחס צו געוויסע דוממים אדער אדער חי יא אדער כ'מיין איך רעד נישט קיין מדבר נישט קיין מענטש יא איז למעשה ווערט עס דערמאנט אסאך מאל אין מדרשים ווערט עס אין מדרש חזל ווערט עס מיוחס בלשון אגדה כאילו איז דא א ציווי צו די דומם אוודאי נישט דא אזא זאך א ציווי צו די דומם האט נישט קיין בחירה האט נישט אלע זאכן יא און כאילו די דומם די דומם אדער די צומח האט עס יא מקיים געווען אדער עס צושטערט יא און אין אנדערע ווערטער אז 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 אויב זיי ס'געשעט עפעס בניגוד צו די טבע וואס ווערט עקספעקטעד וואס די פלאן פון גאט, די פלאן פון די טבע, איז שייך צו רעדן אזוי ווי זיי האבן עובר געווען אויף א ציווי, פארשטייט זיך ס'מיינט נישט ציווי, יא, און די געדאנק מיינט טאקע מ'זאגט מער ווי די געדאנק, אז די פשט איז אז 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 די אז אז אוודאי ווען ווען אויב די גאנצע זאך וואלט געווען די ציווי וואלט נישט געווען שייך איינער וואס איז נישט קיין בר ציווי, אבער די געדאנק איז וויבאלד עס רעפרעזענט בעצם א א מציאות קיימת אין די בריאה, און דא איז דא א קלקול אין די פלאן פון די בריאה, איז שייך צו רעדן צו זיי באופן זיי האבן עובר געווען אויף די ציווי. אוודאי מיינט נישט די ציווי, אבער דאס ווייל די געדאנק פון די קלקול וואס געשעט ווען א מענטש איז עובר אויף די ציווי איז נישט וועגן איז עובר אויף די ציווי, איז וועגן איז וועגן בעצם איז דא א threat פון די זאכן, יא? סאו בעצם ווען מ'קוקט אריין אין די פסוק קען מען זען אז אין די פסוק איז דא, מ'זאגט איז דא כל מיני רמזים אביסל צו דעם. אין די פסוק איז דא די פסוק אין ויקרא קאפיטל כ"ו פסוק ל"ד, עס שטייט אין תורה, און די זעלבע זאך אין פסוק מ"ג, אז די ארץ, די לאנד איז טובעת את שבתותיה, יא, דאס איז א לשון, די ארץ איז טובעת די יארן וואס האט נישט מקיים קיין שמיטה, אז תרצה הארץ את שבתותיה, יא, די תורה רעדט כאילו פון די קרקע אז די קרקע, פארשטייט זיך יעדע זאך קען מען פארדרייען אויב מען וויל נעמען ווי איין צד, אבער מ'רעדט דאך יעצט די רוח הדברים וואס עולה פון די פסוקים, יא, די לשון פון, די לשון פון די, פון די, פון די רבי יהודה הלוי אין כוזרי, יא, איז אויך אזוי ווען ער, ווען ער דנ'ט די גאנצע נושא, רעדט ער אויך אזא מין שפראך, כאילו אויף די ארץ, אויף די, אויף די ערד, יא. און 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 דאס איז די פשוט'ע דאס איז די פשוט'ע הבנה פון די פסוקים ווען מען לערנט פשוט די פסוקים אין די תורה און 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 למשל אויך די פסוק אין במדבר אין קאפיטל ל"ה פסוק ל"ג פסוק ל"ד ולא תנחיפו את הארץ אשר אתה בה כי הדם הוא יחניף את הארץ ולארץ לא יכפר לדם אשר שפך בה כי אם בדם שפכו ולא תטמאו את הארץ אשר אתם יושבין בה אשר אני שוכן בתוכה כי אני ה' שוכן בתוך בני ישראל פשט איז אז. כאילו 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 די ארץ האט א פראבלעם ווען דו ווען ביסט שופך דם, די פראבלעם איז די דם וואס לייגסט די לייגסט א אומשולדיגע מענטש'ס בלוט, כאילו די מאכסט עס די ארץ יעצט קעריען דם וואס ער וואס ער דארף וואס ער דארף נישט האבן געקעריט ווייל ס'איז שפיכות דמים, איז די פראבלעם איז בעצם די ארץ אליינס האט בעצם א פראבלעם מיט דעם, יא? און באמת די געדאנק זעט מען אין מדרש אין מדרש רבה אין מדרש רבה בשם בשם רבי יצחק זאגט די מדרש רבה לגבי די חטא וואס איז וואס איז געווען פאר די מבול זאגט די בראשית רבה אין קאפיטל כ"ח פסוק ח' אף הארץ זנתה הוה זרעין הוה זרעין לה חיטין והיא מפקא זינין יא און די פשט איז די פשט איז אז וואס אז בעצם וואס איז די געדאנק? די געדאנק איז אז דאס גייט מיט די גישה, אנטאלאדזשיקל גישה, ממילא שייך צו זאגן אזא זאך, נישט נישט שייך צו זאגן אזא מין זאך, ס'פאסט נישט בכלל צו זאגן אזא מין זאך, יא? שייך צו רעדן קיין חטא ביחס צו די זרעים, יא? אלס אויף זיי אליינס, יא? וואס וואס ווען ווען ס'האט ווען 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 די גאנצע מושג איז פון חטא איז עובר זיין אויף די ציווי, ס'נישט שייך אזא זאך, אבער אויב מ'רעדט דא ס'איז בעצם משקף א געוויסע מציאות איז שייך צו רעדן די שמועס. און די אמת איז אז מ'זעט די די אנגעצויגנקייט, די מתח צווישן די. כל מיני וועגן וויאזוי אפצולערנען, זעט מען בעצם אין מדרש. די מדרש, אין בראשית רבה קאפיטל כ"ו פסוק ו', זאגט די מדרש דאמר רבי אלעזר, אין לך מתחייב באדם אלא אדם כיוצא בו. רבי נתן אומר אפילו כלב או זאב, אפילו א כלב און זאב קען אויך ווערן מתחייב. רב הונא בר גוריון אמר אפילו מקל או רצועה. הדא הוא דכתיב כי את עול סובלו החיטות כיום מדון, ס'איז א פסוק אין ישעי' קאפיטל ט'. אמר רב אחא אף הלנה סרקות יתן דין וחשבון, רבנן מתנו לה מהכא כי אדם עץ השדה, מה אדם נותן דין וחשבון אף עצים נותנין דין וחשבון, יא, און ממילא פשט איז ס'מורא'דיג, מ'זעט אין מדרש זעט מען, קודם כל זעסט אייביג אין מדרש, זאג איך כמה פעמים איבער, די מענטשן וואס האבן אייביג ליב זאגן מיי וועי איז די היי וועי, די מדרש און די רוח פון חז"ל און מדם לעניני רוח שוין כמה פעמים געזאגט, נישטא אזא זאך איין וועג, נישטא אזא זאך אין דער וועלט איין וועג, מטבעו פון. פון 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 הגות פון טראכטן איז אז דא כל מיני וועגן, כל מיני וועגן זענען אייביג זענען און זיי עקזיסטן צוזאמען, זענען אלה ואלה דברי אלקים חיים, ס'דא כל מיני וועגן, מ'קען נישט ווערן פארקאכט נאר דא די וועג, ס'דא כל מיני וועגן, זיי האבן געשמועסט אמאל פון רבי שמעון, רבי שמעון אין איין פלאץ וואס רבי שמעון גייט זייער שטארק מיט דעם מהלך, רבי שמעון רבי שמעון יהודה הכהן, רבי שמעון שקאפ, ער גייט זייער שטארק מיט דעם מהלך פון אנטאלאדזשי, אנטאלאדזשי, איין זאך זאגט ער, אמת איז ס'קען זיין אז אוודאי בעצם אין די אין די בריאה איז נישטא אזא מין זאך. נאר פשוט אבער די מעשה און די פילינג פון די מענטשן, די חוויה פון די מענטשן איז אזא זאך, עס איז שוין גענוג אויך, האט מען געשמועסט גלייך אנפאנג פון די שיעור האבן גערעדט, ווייס איך מיין אסאך מאל די עיקר זאך פון די תורה איז וויאזוי די מענטש, וואס די מענטש גייט צו צו דעם, סאו די פוינט איז, ס'איז כדאי צו וויסן אז ווען אפילו איינער פילט ער מער נוטה צו די וועג, אבער באמת איז דא אלע מיני וועגן, אלע מיני וועגן עקזיסטן בעצם, יא, עקזיסטן בעצם, און דאס בעצם זעט מען די מדרש, האבן מיר דריי שיטות, איין שיטה האלט אז נאר א מענטש איז א בר עונשין, צווייטע שיטה האלט אפילו בעלי חיים זענען בר עונשין, דריטע שיטה האלט אפילו דומם זענען עונשין. אמת איז רבי יוסף ענגל אין א ספר בית האוצר אין חלק א' כלל נ"ה, פרעגט וואונדערט זיך וויאזוי קען מען מעניש זיין די דומם? וויאזוי קען מען מעניש זיין די דומם? מכאן ראיה גדולה זה מבואר בצוואת הקדוש ר' פנחס מקאריץ שכל הדברים שבעולם יש להם חיות אפילו הדומם, די כוונה זאגט ער די ניצוץ הקדוש שבו חיותו כנודע בספרי החכמה שאין הדבר שאין בו ניצוצי קדושה ודברים אסורים והטמאים הם העלם גדול והכן דומה שהומת האדם הידים מסתלקה ממנו הקדושה שבו דאס מיינט ממש אנטאלאדזשיקל וויו איך וויל ארויסברענגען אז ס'איז דא א מינינג ס'איז דא א מינינג פאר יעדע זאך און די פשט איז און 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 ממילא ווי אזוי איז שייך א קלקול און א פגם יא איז שייך א קלקול און א פגם דאס הייסט נאך אפילו אין זאכן וואס זענען דומם ווייל ווייל די פשט איז ס'גייט ס'גייט נישט מיט די גישה אז וואס איז די קלקול און די פגם איז אין די אויסערן ציווי נישט אויסערן ציווי נאר בעצם ס'איז בעצם דא א חיות דא א קדושה דא עפעס א זאך אין יעדע זאך און דאס געשעט און און ס'איז דא א פגם אין דעם אפילו ווען אפילו ווען מ'קען נישט רעדן א שמועס פון עובר זיין אויף ציוויים אויף אזא מין זאך יא דאס איז בעצם די געדאנק יא בדומה פון דעם איז דא א מחלוקת אין אמוראים אין ירושלמי כלאים פרק א' און אזוי אויך אין מדרש אין בראשית רבה פרק ה הלכה ט', אויף דעם שטייט אין התורה ארורה האדמה בעבורך, וואס די אדמה איז נתקלקל געווארן וועגן די חטא פון עץ הדעת, איז דא א מחלוקת אין מדרש צו ס'איז א עונש פאר די אדם אדער א עונש אויף די אדמה אויף די חטא. תנא בשם ר' נתן, ג' נכנסו לדין, וד' יצאו מחויבין, ואלו הן, אדם וחוה ונחש נכנסו לדין, ונתקלקלה הארץ עמהן, שנאמר ארורה האדמה בעבורך, שתהא מראה לך דברים ארורים, כגון יתושים וזבובים. ולמה נתקלקלה? רבי יהודה בר שלום אמר שעברה על הציווי, שעברה על הציווי, שכן אמר לה הקדוש ברוך הוא תדשא הארץ דשא, מה פרי נאכל אף עץ נאכל והיא לא עשתה כן, אלא ותוצא הארץ דשא, זה פרי נאכל ועץ אינו נאכל. רבי פנחס אמר אף הוסיפה לציווי, סמכה לעשות רצון קונה, עץ עושה פרי אף הארץ עושה פרי. אדעתיה דרבי יהודה בר שלום ניחא, דעתיה דרבי פנחס למה נתקלקלה, פארקערט, וואלט זיך נאך געמאכט אפילו בעסער, אלא כי איניש דאמרי יהא ליקטן ביתא דהדין מניק, דאס הייסט אז געשאלטן זאלן זיין די שדים וואס האבן יענעם וואס האבן וואס האבן געזייגט פאר יענעם, יא, אין אנדערע ווערטער לויט רבי יהודה איז די קללה פון אדמה איז א עונש אויף די חטא פון אדמה אליינס, וואס האט מפר געווען די צו אלוקי, יא, און אדער בעסער געזאגט לאמיר אויסברענגען נישט די צו אלוקי, די. סדר אלוקי, די פלאן פון גאט, יא, מה שאין כן לויט ר' פנחס איז נתקלקל אדמה וועגן די חטא פון די אדם, כדי די מענטש זאל נישט נהנה זיין פון דעם, ער זאל נישט קענען נהנה זיין פון ביחס צו די מענטש, אזוי ווי ער האט הנאה געהאט ביז יעצט, אזוי ווי ער האט הנאה געהאט ביז יעצט, יא, שוין, למעשה איז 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 איז. מיר קענען קוקן אויך אין מדרש אין פרשת האזינו איז דא די גאנצע שמועס לגבי האזינו שמים וארץ, דארט קען מען אויך זען אין מדרש כל מיני כל מיני דיוקים לכאן ולכאן לכאן ולכאן אויף די נקודה, מען קען אויך צושטעלן די גמרא חולין דף ז וועגן די מעשה מיט די גנאים ר' פנחס בן יאיר, על כל פנים די זעלבע זאך די זעלבע זאך בעצם איז בנוגע די סוגיא אין סנהדרין, מען וועט שוין אנקומען סנהדרין דף נ"ה, דארט די סוגיא איז לגבי. לגבי די מעמד פון בהמות דארטן דן צו די סקילה פון א שור רובע יא, צו ס'האט צו טון מיט קלא און קלון יא, אדער ס'איז גענוג מיט איינע פון זיי בעצם צו גוזר זיין אויף די שור א דין מוות, ס'איז דארט ברענגט די גמרא א ברייתא, אין ברייתא שטייט תנינא, מה אילנות פון אשירה שאין אוכלין ואין שותין ואין מריחין, אמרה תורה, השחת רובה וקלא, הואיל ובלע האדם תכלה על ידן, המטיל את חבירו מדרכי חיים דרכי מיתה על אחת כמה וכמה, דהיינו, די דין פון עצים עצים פון עצי אשירה איז דאך נאר די תקלה וואס איז געווארן נגרם וועגן זיי, איז די פשט איז אז לכאורה אויבן אויף משמע אז מ'רעדט נישט, ס'איז נישט קיין סענקשאן אז די מענטש האט געזינדיגט, יא? ווייל מ'רעדט נישט אויף וואס אז די בוים וואס האט וואס האט געדינט איז דווקא די רכוש פון דעם וואס האט געדינט מיט דעם, ממילא יתכן בהחלט אז וואס אז די פשט איז אז וויבאלד די אילן איז געווען א שותף צו די מעשה עבירה, יא, איז שוין דא די אנטאלאגישע קלקול בעצם מיט דעם וואס מ'האט געדינט מיט דעם, יא, און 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 בעצם ווען ס'קוקט אריין די גמרא דארט קען די גמרא זען אביי, אביי לכאורה דינגט זיך אויף דעם, מ'קען זען א מתח אין די גמרא סוגיא דארט אליינס, כ'וויל נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע סוגיא, די גאנצע סוגיא אין די גמרא אין סנהדרין דארט. יעצט לאמיר עס ברענגען צוריק אינדערהיים צו אונז אין די סוגיא פון איסור בל תשחית, יא, איז אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אז וואס? אז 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 די אה. איז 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 א מינוט נאר, סארי. כ'האב אויסגעלאזט עפעס. אקעי. איז איז. למעשה דארף מען ארויסברענגען, איז אויך א וויכטיגע נקודה, איך וויל זיך אויך אריינווארפן אזוי גוט זאך איז דא, ס'איז א געוואלד אבער למעשה איז דא צוויי זייער ווען ווען אין די היינטיגע וועלט אויך ווען מ'איז דן די זאך צו וואטשן פאר די ענווייראמענט צו נישט, איז בעצם דא צוויי מעין גישות צוצוגיין צו דעם, ס'איז דא די גישות וואס איז אנגערופן די די עטנאצענטריק גישה, וואס דאס מיינט צו זאגן איז אז ס'גייט מיט א פילאסעפי, עטנא מיינט אז דער מענטש איז די צענטער פון די בריאה, דער מענטש איז די נזר הבריאה, דער מענטש איז די נזר הבריאה, און די גאנצע טבע בעצם, בעסער געזאגט, אלעס איז אינסטרומענטל צו דעם מענטש בעצם, און כל זמן על כל פנים פאר דער מענטש'ס נידס, יא, דארף ער עס האבן, יא, איז עס אלץ מותר, ווייל בעצם די געדאנק איז, דער מענטש, די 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 גאנצע סביבה איז צו מבטח זיין, פארזיכערן די קיום, די עקזיסטענץ פון דעם מענטש, יא, און ממילא איז עניטינג וואס. השחתה וואס איז פוגע אין די קיום פון די מין האנושי איז א פראבלעם, אבער עניטינג וואס איז נישט איז נישט נוגע, ווייל די צענטער פון די גאנצע בריאה איז ארום די מענטש, יא, ארום די מענטש, יא. יעצט מצד שני איז דא, דאס הייסט די אנדערע שיטה הייסט די בייאסענטריסט, בייאסענטריסט האלט אז די פשט איז, אדער רופן זיי דיפ דיפ וויאזוי רופט מען זיך? דיפ. עקאלאדזשי מיין איך, כ'קען נישט וויאזוי מען פראנאונסד עס, על כל פנים אבער די איידיע פון דעם איז אז דער מענטש איז נישט קיין מער ווי א חלק פון די טבע, ער איז א נאך א יצור פון אלע אנדערע יצורים רבים וואס אלע האבן א זכות זיך מתפתח זיין און מתקיים זיין, און לויט דעם איז דא א אייגענע וועליו אויף גיין משמר זיין די טבע, עס האט א אייגענע וועליו פאר זיך אליינס. וואס איז אויך שייך אביסל מיט די שמועס, א חלק פון די מהלך צו קענען זאגן אז דער מענטש איז די נזר הבריאה איז מיט די גישה וואס גייט שטארק מיט די גישה פון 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 די צידי פון די נימאליסטישע וועג שייך צו זאגן אז ס'איז דא דער מענטש איז די נזר הבריאה מען הייסט אים לעבדה ולשמרה אבער אבער ווען מען גייט מיט די מהלך וואס איז מער אז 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 ס'רעפרעזענט בעצם די מציאות איז זייער שווער צו זאגן ווייל דער מענטש'ס מציאות אין די וועלט איז זייער קליין ביחס צו די אלע גרויסע זאכן וואס איז דא אין די וועלט ס'איז נישט מוכרח יעדע זאך כ'וויל נאר ארויסברענגען נקודות יא וואס מ'קען מ'זאגט אזוי שוין למעשה איז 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 אין אנדערע ווערטער לויט די גישה וואס גייט זייער שטארק די נימאליסטישע וועג די גישה וואס גייט מיט ציווי איז די פשט איז די מענטש איז בעצם די מרכז הבריאה אלע אנדערע יצורים זענען בעצם אזא תפאורה אזוי ווי א שיינקייט פאר אים זיך זענען אזוי ווי א חופה פאר די חתן לויט די לשון די לשון המדרש אין אין פרשת בראשית ווען מ'מאכט זיין די גאנצע בריאה איז כאילו א חופה צו די מענטש יא און און מה שאין כן לויט די גישה די פשט איז אז וואס אז די גישה אז וואס גייט מער צו מיט אנטאלאגיע, די פשט איז מייחס, אזוי ווי ר' פנחס קאריצער זאגט, ער מייחס בעצם א חיות דקדושה פאר יעדע זאך, יעדע זאך. זאך האט א אייגענע מינינג, יא. איך האב געזען אמאל, געזען אמאל עפעס א פון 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 בשם ליובאוויטשער רבי האב איך געזען אמאל, ר' מנחם מענדל, האב איך געזען, האב איך געזען ווי איינער ברענגט אראפ, די נקודה א מינוט נאר, איינער ברענגט אראפ אז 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 איינמאל האט ער געזען האט ער אבזערווד ווי איינער האט אן טראכטן האט ער אזוי אראפגעשלעפט א בלעטל א בלעטל פון די בוים האט ער געזאגט ווי קען א מענטש אזוי ווי בקלות יד גיין אזוי ווי און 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 מקלקל זיין א חלק פון די בריאה די בריאה פון די רבונו של עולם יא? דערציילט אזא מעשה אויך מיט הרב קוק מיט רבי אריה לעווין הרב קוק האט אמאל געוואקט מיט רבי אריה לעווין געזען רבי אריה לעווין האט אראפגעריסן איז ער דורכגעגאנגען הרב קוק האט אים געזאגט כאילו וואס גייט דא פאר? וואס הייסט דו רייסט אראפ א חלק פון די בריאה? דאס איז א געוויסע מין בליק, יא, רבי קאפל האט מיר אמאל געזאגט אז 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 אין רמק זעט מען אויך אזוי אסאך, רמק אין זיינע ספרים, איך קען נישט קיין רמק, אבער אין רמק איז דא אסאך מאל די הרגשה פון טשעפענען טשעפענען די נעיטשער זענען ממש אזוי ווי ווייל זיי זעען ניצוצות אין יעדע זאך פון די נעיטשער, זיי זעען א ישות אונטאלאגיש אין די גאנצע אין די גאנצע נעיטשער זעען זיי די זאך, יא. איז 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 מיין איך זאג פשט אזוי, לויט די גישה, לויט די צוגאנג, יא, די גישה וואס גייט צו מינימאליסטיש, יא, איז די טעם, איז די איז די איז די איסור פון לא תשחית עצים, איך גיי נישט אריין גיין, תורה בעצם רעדט מצב פון מלחמה, וויאזוי חזל האבן מיט דעם געזען בכלל א איסור בל תשחית, האבן שוין אמאל געגעבן א שמועס וועגן דעם, סאו איך גיי יעצט נישט אריין יעצט אין די אין די חלק, אבער על כל פנים נאך וואס חזל האבן אוועקגעשטעלט אז ס'איז דא א איסור פון בל תשחית, אבער לויט די גישה וואס גייט מער די גישה פון. פון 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 אנטי ריעליזם יא, מער מיט די דין גישה פון צבועים יא, און די פשט איז איז די טעם האיסור מוז זיין מעוגן מיט עפעס א שייכות מיט די תועלת פאר די מענטש, און מ'קען זאגן פשט איז מ'טאר נישט משחית זיין קיין זאכן וואס איז ראוי בעתיד און פאטענשאל פאר די מענטש, אדער קען עס זיין האט שייכות מיט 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 אדער קען עס האבן אדער קען זיין אביסל אנדערש, קען אויך זיין אז ס'האט צו טון מיט א חלק פון מחנך זיין די מאראלס פון די מענטש יא, די מוסר פון די מענטש. כדי א מענטש זאל זיך אויסלערנען נישט צו משחית זיין און פוגע זיין קיין זאכן וואס האבן א תועלת, יא, מה שאין כן לויט די גישה וואס גייט צו פון אז די גישה פון אנטאלאגיע איז עס איז די פשט די איסור קען זיין האט צו טון מיט די קיום עצמי פון די יש אליינס, די יש אליינס האט א אייגענע זכות קיום, ס'איז נישט ס'איז נישט מקושר צו די מענטש, יא, ממילא ווען מען זעט אזעלכע וואס זענען מער מחמיר אין בל תשחית, יא, בדרך כלל. איז די פשט איז ווייל זיי גייען זייער שטארק מער מיט די טעאלאגישע מין וועג פון קוקן, יא, און וועגן דעם טאקע, וועגן דעם טאקע איז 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 טאקע למשל, למשל די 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 נודע ביהודה באקאנט נודע ביהודה אין תניא יורה דעה סימן י' איז באקאנט די נודע ביהודה א זאך וואס האט נישט מיט זיין קיום קיין תועלת פאר די מענטש נישטא קיין איסור פון בל תשחית, ממילא זאגט ער וועגן דעם מעג מען גיין הרג'נען חיות יער וואס זענען נישט מתורבת, יא, וואס זענען נישט וואס זענען וואוינען נישט צווישן מענטשן, ווייל ס'איז נישטא קיין שום תועלת פאר די מענטש. יא, אז ער האלט אז די בל תשחית קומט צו פראטעקטן אויף די מענטש, יא, ווייל ער גייט מער די גישה פון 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 נומענאלאגיע, יא, נישט נישט ריעליזם, מה שאין כן, מה שאין כן, איז מה שאין כן אין די גמרא אליינס אביי רב חסדא ווערט רעפרעזענט אלס מער א חומרות'דיגע גישה, און אזא אזא מין חומרות זעהט דא אין די גמרא אויך, אז לשכב, לשכב מיינט ווייל דו בעצם ביסטו, דו טוסט אזוי ווי די ראשונים זאגן ביי כלאים, דו שפילסט זיך ארום מיט די מיט די מיט די מיט די מיט די בריאה פון די רבונו של עולם, ס'איז דבר חמור מאוד, יא, וואס דו שפילסט זיך ארום, יא. און מיט דעם טאקע זעט מען שוין בעל ספר חסידים רבי יודא חסיד איז טאקע בכלל ביי די חסידי אשכנז, ביי די חסידי אשכנז זעט מען זייער שטארק א מורא'דיגע א מורא'דיגע יחס צו נעיטשער, א מורא'דיגע יחס צו נעיטשער און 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 א געוויסע איידלקייט ווען ס'קומט צו נעיטשער, יא קומט צו נעיטשער, זעלבע זאך ביי מקובלים אויך, די נקודה האבן פריער געשמועסט, אבער דאס גייט מער מיט די אנדערע גישה. פיין עד כאן, הצלחה רבה.